Natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Sambo water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today.
Mga kuringi kaya ole o mapu el lau mei le vasa wa u fa le pasao ka kairi wa u mal mau funga kie o paur ko au mu fuamat lele wa ku kamai I la ka kuringi le sao lau fionga le palmia sao lau o lua fionga I sui palmia le sao le pa o ka pengeka wa mingiska ai mai so sui mingiska a fia mai le pa ia maulunga o wa pai pule o le palemege o le maoko fonga o Samoa a fia mai le pa ia maulunga o wa le vaenga fa fai o le fa kua le kua Samoa o kasi o le a fia mai lava le pa ia o ainga malaku kama o kama malaku ainga le usonga ku mua mo pule I ku au mala kaua ainga le kai ma le va o fonki e ke ngangi foi le paia wa sua mo ma le vai fangua o fo mai ku langi sa ole mo sale au mua ke ngangi lau ngi sa lua ke ngangi le paia wa le mo kele le wa ko ko wa le fale ula ka wa iku ma le fale ula ka ngaka o paia ia masa ma fainga wa le afio mai o kaya o malu ma le kaya o paia o kuia le kaya o kumbua o foku pule le fai o kama o maua lunga ai la ka kuringeos kuo si ulepa lele afio aku le paia wa le ainga sa kumfong a ka ingage le afio mai o sui pa liori sa ilingo se kof fai pule o le kumbalo sa fakasi Ia mai le mau puo ku ia anga. Fionga ia ku inga mala. Ia mai le fionga ia ka whafungai sa alo konga. Kui maong. Fia mai le pa ia wa le fionga ia ku mfongo. O le makua ari. Ai ka ngange le fionga ia ka whafungai. Ai ali ia ngap. O sui whaoli oli ia o le wha moe moe le ngei kumbalo sa whakasi. Wa le fa la nga mai lo magei ma lupe ia le lofu alu le manga I le vai aso fou pe avaku ia le soifua mo lo kaku wolo lele wa fa fianga I se gaula le afio aku le pa fa le unga kangifa wa le ainga sa ku fongo le ainga malosi e kasi ya Samoa la ka ia ku le paia baulunga le ngofo akula ya Safata male malu farko le we mai po ia maulunga wale au fainga nuenga kofia filia le kua le mai le sunga le kai o sanginga tunga ya teni e pat o mo malu ia mo po ia le fa va ku I la kuringai o ma o lunga I leso ia le ku ka ko si le fa I lumbo ngu ai le ku ngu o sau fo le vanga kiu ka mai le vanga kau lo ma malu pe le lango le va ang fa fo la ngei kayao ia ma ku fa felo ia ma le nganga fa lo alo a fio mai ma kala mai ao su mai ali mai o ma wa lunga la kuringei wa le wa kuka ia le sa le va nga fa a le fa nga ba lo ko fie le kua mo filia le kapa au silio le lang pa ka ukai le sa Samoa o wari ngei pai inga sful malvat yo nga mga kule fa pengi fa umi sekala ale ngei ku malo ya mai yo ku se kanga malu ai se ya lo aku o war ka ku sa ngi po ia ngei kaya ya ama kai lo ka ku fa moi ya mangwia das test 1 2 fa ka nga maliema kwa vau ko fa ka moli pa io le kumalo yo nga kulanga fa pe vayangi le e le kalanga sale ai kama fa sa o le lang ia o le we ka ufikalai fa kulima ma fa felo ia se fa ia kosa ma kukala wale mai o le fionga le kai o le malo ia mai se o le fa nga malo ia o ku le anga le ma le lo fo le ku ia o le vaenga fa o le fa tutuai
le tua Saanapu-Uta. Maluka we mal pa ia fa ka fa le mauka ngei. Ia lo fa pengao nga poko mori ke afu pa ia le Itumalo le unga au ke ngei aso. E angele fa ururunga o sa ilinga al kanga ka soifua. E kusa ole fa ko fa la inga kai o Samoa makupu o mawai. O au fa penga. Kama fa sau le lang. Fa fenga ngongoi le lang il ka ko Itumalo. So se fa ka fai kaulang. Engange o paia o ku o kai. Ile maluka we o le Itumalo wa le fio ngapu. Maluko lima. Ngange le maupu le kuyaanga. Ala kai oe le falcon. Le ainga malosi sa ku mafongo. Ya. La ka au fa kasi lo sa le ainga malosi kasi ya Samoa. Ale mamalu falcon. Aya le mamalu mai. O lo ko ngu ki mea fa kasi ai pa io le Itumalo. Awa o le pule sa le aula. Ele lua mal mapu sa pesca mal usoli. Sa le aula o nga pule o le fa kufunganga. Ia ilo ma ko ka ofi. Mongi lo ka ofi kalai o pa ia. O le ua popo. Ua popo ila ka kuli o kua sulepa. Ia e au ai nga ka ko fa mua mei ma ka upsa. Peo nga e ka ofi kalai. Manga kua upo e fai le kulangi lea. Fai mai ua. Maka malu sa kangaloa alangi e maka ia sa saumangi. Ai maka fisa nga ila ka kuli o kua o sulepa ia ili kai au nge. Nga ia leo le ka au fiu. Ko fa ka umurimoli le fionga le kai o le malo. Ai mai se o le fai ngā malo le vaenga fa upfai o le fa kukua ile kua sa maukas. Ka kou la lafo fai o nge yasu. I fai o kamasao le kalelei. Si ka kou ka paku ulia le kaka. O ka kou kalamea fa solo ai lea e kusa al pol kalame fufu inga malanganga i kumur fa lalo. Lau sunga le teitai o sa. Kai. Ka kou fa pengang fai fiu. Tātou te talo. Le tuolo mātou te mā. O poto potolo mālo. Ai mese ia. Sa tonu mofono. Ia ma Safata. Si ire whawhetai marwi inga ni mafutanga fia. Mātou wala awa nganga pa ia e fio mai. Tai tō ruina i mātou. Le tāpua inga a whai nei. Na ia amatai la awa fio. Whai u ilo vi inga. Ilo suafa Yesu ki risa ua mātou te talo atu hoi. Amen. Ia ole a tātou pe pese mua i le pese ua sauni mai e leu so whaike au ia feata wha solo i la ia Ile atua le mata
omia lo tātou mafuta, maranga lo lue whātasi. Unity is essential. O lau wa ayala, o le e soto o le ana, o le tusi nei. Ai te wa sau whēta whai mai, o le e feso. O la tātou oi pele e soto. Te whita wina la le e soto e whā, o poe tasi e tau le 5. Whaafonga mai a whionga pa ia alo tātou watua. O na talia tu leo mose, o whaape atu. Whaauta, lātou te le taria mai au. Lātou te le whaalongo mai fo i la upu. Wa o le awhai mai lātou, e le i whaali mai le li i a te oi. O na wheta lai mai e le li i le atua i a te ia. Pese ale nā me lo 5. Ua whai atu ia, o le tōtō. Ua ia whita lai mai. I nā lafo ia, i le ele. O nā lafo i lea. E ia o le tōtō i le ele. Ua li ungata. O na sola i lea. O le nuu mai a mose. O na wheta lai atu i lea le i a mose. Ia apa atu lo 5. Matango i lona iu. O na apa atu i lea o ia. O lona 5 ua tango. I lona iu. Matoe liu tōtō i lea. I lona 5. Ina ia lātou taria mai. Na whaari lea tua ia te oi. O lea li lea tua. O lo lātou tamā. O lea tua o Abramo. O lea tua o Isako. O lea tua foi o Jakob. Ia whamanuia mai lea tua. Le whaita wina o ana whionga pa ia. Ia te ia pelevi inga nei se ia o i le whaapapau. Amen. Ai li whaira la unga e whaamalu atu. La tātou Itumalo, ai me sele mamalu ha whio mai. O le atu ua lo uloto, ai la unga pe alfina ngā lo le atua, e tusa manatu au tu. O le la unga le suafa o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia, ameni. O le manatu au tu mo i tātou, le nei tā iau, e mana o mia lo tātou mafuta, ma ngālo loe whātasi. Unity is essential. O le matua, la mo mai Fepuari 5. La whaali ia te oi o le li le atua o roa lātou tamā. O le atua Abramo. O le atua o Isako. O le atua foi o Jakob. Na tō fia le atua Mose. E tai atu Israelu. I le vāo Sinai. Ia o atu I kanana. Ai mui foi mati te enis. Whai mai. Ele I wāla wina Mose e le atua. Lena li ua ia le atua le tō o Mose. E a vea mangata. Ma whewhewhe umaile nu. O na toe li ua lea e whai ma tō. Whetalai fo I le atua. O whai nei mamatua. Na whaali ia te oe le li le atua. O la tō tamā. O le atua Abramo. O le atua o Isako. O le atua fo o Jakopo. O le umu e whai malanga mai ai tangata I le vāo ai kupito makanana. Po o se furu aso. Lena malanga I Josefa ma Maria. Ma ava Yesu. Ina ua lamatie he rota maana au. Peitai, le wha se furu tausanga. Na malanga tua I Mose ma Israelu I kanana. I le lota ma a o le nei inu. Ma umi le nei whai ngā malanga. O tangata mātutua uma fo na tua ai kupito. No ti uma le vāo. Na o alato whanau, whapei o sua makarepo, na urwhale I kanana. Ai sea. Wa tō sina isi I mea ai. Wa I fo I topua isi. Anga salama mui isi. Ai ngā oi isi o loa, na tō ese mo le tua. Ina ua mana tu whaapito, na o lātou. Ai whaafere no uma. O Israelu, o se no umarosi. Ngāta mai, e o mai ni aso. Ala vai ngā rea, o le wha maururunga, ma le lota maa. Wa ato e le whasa fulu, o le nei whai ngā malanga. Laua whionga, le pāle mia o Samoa, la uli o le mali e toa. Le mamalu le kapeneta, ma lo tātou malo. Whaawetai I le atua, wa tātou whelua I fia I le nei tai au. Sa tātou mafuta fo I whaapene ia o kuso. Lua feru fulu 5. I le loto ngatasi ma le tatalo I le atua. E au mai se malo fo ngo Samoa. Le watali le atua. O tau pale mai. E au mai whainga fou. O manatu fou ma le loto fou.
Na ia manu I tutusa sa mo uma. Ai pangalia. Ua to o tele nau sui tau wā o Safata mua. Ua le peti ele loto ngatasi. Sa tātou te talo atua I le atua. Pare pa, o le ta vale. A le si urunga I mātutua mai sa tau ai maketi funga rei. Ai o aturua ma le turisi Australia. E fia fisasani. Fesirilo le turisi. What's the problem, mate? Well, au me lor tu inda loma tua. Fai le palangi. O le ta vale, o tu le rim. Ia fai atu loma tua. Taka, tu le wimi. O for turisi fa mi. What's the problem? To fai atu fo ia. Le tina. Taka, tu le wimi. Laua fionga, la au le mali e toa. Malma malu o tatou malu. O tu le wimi le sao Safata mua. I le toa tele nau o nei sui tau wā. Fai tau ma le whanua noa le isi ma tai Safata fo. Safata masino e muri nu. Fai tau le tala o le whamasino ngā la tau nu. Lu wa le uru. Uma na fai tau. Fesiri mai leo ma tai sa tu sia le tala. O la sa fai tau. Ua le lei. Tali le matai le Safata masino. Ua tuaia o na tatou foia ina. O le le a matai ina o le whamasino ngā. O lo fa ano noanga le palo tau loma nei. O fea sanga o i o tatou sui tau wā. Ma o te talo atu ai I le tatou Itumalo Safata mua. A whai ua le maua se tasi e sui tau wā. O tatou e whai ale tonu. Ai le atamai o le itapipi. Tasi ale latou sui tau wā. Tatou loto nga tasi. Tasi le sui tau wā tatou te palo tau mai. Mauti noa tatou te manu malo. Ilas Faraile asau nei. Na o oia ma le atua. E sila fia lau palota. Ia whaia ma le poto. Alofa le fast. Ai awane pamali iau tātou loto. Upo le tunuu. A se uta. Ia tonu tai. Ai awa tātou tau mwhai whaamalie. Pina ngalo sui tau wā uma. Ai mau wilino fua Safata mua. Sila ile sa iri maa loo mose. Ore tai tai alofa moni. Nau fua tuelo na ola. E ma liu I le wau. A ia tau nuu a ia Israelu I kanana. Na o te mose le wau. E le elo mo api. Ai wha wau I o sua. Le malanga ni I kanana. O le tatalo. I sulu mai mala mo le atua. I loto maanganga o tangata palota I Safata mua. A wane I ngalo. Ua mau le tātou tofi minista. I lo tātou whiloto ai. Ma le loto maa a oisi. O le mafu angalea, o toi whai nei palota. Tele I matupe wha alua le malo, tātou wha tamala. Whautu anga le poto, e siri le toa na te pūlelo na loto, I lo le toa na te a ea le olo. Whai mai whai upu le tunu, o le uta le poto e whitalai. A o le vale ea se sea ia whapea. Ia whamanu ia tele le atua, I lau a whionga, la auli o le mali e toa. Le pale mia o Samoa. Sui pale mia, le mamalu le kapeneta, malo tātou malo. Hape sa mo ua poto. Whamanu ia tele le atua. I ngā luenga te tele. Ai me se hati nae o lo wha ngā solo le. Mo le manu ia tutusa o Samoa uma. I le suafa manu malo Jesu Kiriso. Amene. O le asau nia le sunga whiata. A tātou tārsana. Ia, tu lou lawa le. Malu e sao nei. Ia au te lei usta ia le fina ngalo le tai. Wha malu lua tu lau a fionga le. Tai o le malo. Ka pineta e meise. Pa ia o le tu malo Safata. Na si au tala e wha popo le tala le tai. E leo se wha atununga a le tu alalo. O tu unga. E mo le tangata I lana laina. E te sopolo le laina les. Tau nu atu le tingi. Ua le au ngā. O lau latu alalo. To tele o tātou sui wo. O lau tu alalo. A whai lava o aile sui o e lango iai. Mo e whatasi le laina lau sui. Aua le whasopo ai. Lango le mele tau nu aile tini. Ai toi o le whamusinonga. A whai lava o aiwa e lango iai. O le leina mo e ai lau sui. Mo e atu ai mau e le lango. Ai o te sopo.
Langa o le sopol na e oil tini. Wale au ngal tuunga. Ia mo tātou toi o ai fui whamusinonga. Ai a manuia whamoe moe. Si o tātou talo. Ua poto lo ainga nei. Le whātua tua I le atua ua tasi. Ua whailo ai fo I lau tū malo. Mai o na ao se I o I o na iu. Le whamoe moe na whauao, po. Pe tai ana unoa mala ua fio. E le whaatau no ina lo mātou. Tua lala le tau ai mo no mea le viinga. Le whaamanu ma le whanetanga I la ua fio. Awa ua sili mea ua e whaia lo mātou wola. Au mātou whaaftaia la ua fio no le whaamoe moe na yaso. Malanga mau mai o le whainga malo. Ono le whaamoe moe ia maua pele mau poponga. Ia maua le loto ngata stasi. Ia maua le whio o ai ma le ngālu lue whatasi e malosi ai. Le whainga malo e malosi ai o na tangata e malosi ai le atunu. Ai whaaftai lo mafutaina o le whainga malo. Maua e pele mawhanawhana o le taitai o kapeneta mai lato uma o ngālu lue. A wale whaatino eina o lato whaiwa. Mātou te io eina lo mātou utua. O le tangata e vai. Ai le aise mea whaintai la ua fio e malolosi ai lau whanau. Whaatino ina ma whaataunu ina lo lātou walau ina. Ia vi ia lava la ua fio I le ola ma le malosi whaafawina. O ma whai e peon whaawawina tiu te ma whaiwa au le nei. O wae leo le pule o le walau ina. E ngā lue ma au na mo Samoa. E whaafta iai la ua fio e matawina pea. Le whaatino ina o lātou whaiwa matiute. Ia vi ia ai lo suafa e whaavau. Whaaftai awa fionga pa ia ele umale tau alo mātou whaitau iai whaatonu whaasino ai o mātou wala. Whaaftai lo ngang pa ia lo mātou fisosoan sili le whaaftai. O le whaole tangana e saunia wawanoa I mātou le ola e whaavau ino wa moni salmo ma le whaatutua I lau fio. Tu maulawa I lau fio le vi inga le whaamanu ma le pule au. Nei se iau o le whaavau. Whaamangalo lo malo. Le taitai ma le au whainga luenga uma o au na. Whaamangalo fo I lau tu malo nei. Le whatauai ma le furituai. A vele tot pa ia Yesu Keriso lo mātou li ma le whaola ni whaamaringina I lungo le sātau. E whaamamahai o mātou elelea ma palapala uma. To e watu I mātou watasi I lungo lau fio. Ma ia vi ia ilo suafa e whaavau. Au mātou wala au lo mātou tamai lingi mai whaua au whaamanuianga I lunga I mātou umanei. Alau whainga malo I le taitai o kapeneta. Ai maise fo I o sui, main star, mai lato uma o ngā lulue au wale manuia o Samoa. Ia le lingi whaua I au whaamanuianga. Whai ai le atua toa, whai ai le whaamaoni lo lato walawina. Ai a sanga vi I ai lo suafa e leo noa. Talo foi mo au whaamanuianga, ia I lato, wa si atu o lato au. E tamo moe ai, au wale whaamoe o Safata. Nia tua lo mātou tama. O le a inga lava I mātou. A lue mai lo wanganga ia mō pele mawhanawhana e o ai me whealo lo wha ai aua ma le furitu ai. Ai a whaia ma le loto fia, whaia ma le loto whaafitai. Ai a sili alivi inga o lau fio. Sili le mātou wala au ia ngalue mai lo wanganga I lau Itumalo. Ina ia fili toa. Fili malpoto, fili malau fio. A waso mātou tofi, mo le manuia o le Itumalo I le lumanai. Tātou malau fio le yaso, malo na whaamoe ai maise le whaamoe I le nawa yaso. Whātaunu ina I lau alofa, malo wangalei. Ai a tele ai le vi inga o lo suafa e whaavau. An manuia ma le file mua lau fio lo mātou utua. Le alofa silsilo Yesu Keriso lo mātou li ima le whaola. Mafuta mai lo nganga mo I mātou ma lau whana uma le lalagi. Nei maso uma se yo o le whaavau lava. Ameni.
Test. Mana tu le ua si mapu ele tai nei longo ua. Awa faiva sa tofu sia i le liti tai. A ole mao na nai le tini toa. Awa ole ua ele i amanu. Faiva o silinga. Na mana tua le ole. Tala i le seunga na isa la fai wa se tongi le se una langatila wa fa pulo le tua lima wa fa malo fai o le faiva. A ole sa afia le tangata soifua o mamalu tau silia ma mamalu tau le langi o le wa fana le ui le vatetea o la na o le tapa au foa o le soifua ma le ola. Lau sunga ile taitai o le sauninga lau sunga ile whawhiangainga tēni e pati. Tainane foi lau sunga ile whawhiangainga whiata o le toi ina whaolioli o le pulenga. Malo faiva. Malo tō matau. Malo whaala e au. Malo mati. Ele whaingo fie le filinga. O le aalo tu yeilu tātu i tū malo. Ae manatu. E toa mea uma i le wheau o le tala le lei. O le tatalo o le fionga le teitai o le tunu. Teitai o le malo. Ma le tātou whainga malo. Te nani o le ainga o le whātua i le atua sa mo watasi. I autu mai le langi, autu tō whāpa ia. Pa ia o le uwhainga ruenga, lau sunga le teitai o le sauninga, te nane o lo tō waa e taualo whātasi i whawhianga inga na noroi le langi le Itumalo. Ia, autu pupuina lau tō whāpa ia. A wā le whaonga ina o lo tō soifua. O le soifuanga la vaia ma le wholaunga, o uma o na tū matamanga mea uma. Tō tofi e le atua, tua oi o lo tō soifua whaonga ina, soifua teitai o le malo, maise o so mātou whātau waa. Aea, le ali ia pule ali ima whai pule. Tama ali ima whai launga sa wao ma tama itai. Whai malolo ina le whiau ma ngā luenga. Ma mau ni tuata whalu, whiritui ma le whiritaa, o lo fau mai. Ia whapena na tafi e sea ia ao, whaola o le tua. Ia, whapea lava whai ngā mea i le tātou watunu. E le tau tutongi ina, lau tau whiau ma lau tau ngā luenga. O upu tau tino ia ma upu tau sa. A o le tū ma le anga, tātou te whialo lofa hai. E whia vai. Peo na whai mai upo o le atunu. E malu ale tala le lei le anga nu. E ma malu le anga nu le tala le lei. Tanga ia ma whaatinonga ia e malu ai le tala le lei o na o le anga nu. Au sunga le teitai o le sauninga, ia, o le mea alofa lea, whaaloalo lea le sunga le teitai o le malo le fionga le li pālimia, o le teitai fono le vaenga whai whātuatua i le tua sa mo otasi, o lau sunga le teitai o le sauninga, maisi o le whai ngā malo mo le vaenga whai tasi le awhi tā la. Ia, lau sunga le whawhiangainga whiata, tasi lea taulangi e ia fiu. O le e pia valo fo i lea. E lea ua ufai atu le tai au le nei ona lena tu mamusu mai siau tama. Ia, e le ngata o le minista. Ia o le te akono to ina. Ia o lau sunga to ina fa orioli o le pulenga. Ia lea ua fai mea alofa le tātou vaenga fa ufai ma le taitai o le maro lima se lau tā la. Peo na mātou whai atu ina ne ia ruloa le saa ole, tātou vaenga whau whai, nei lava ia ngatonu manua o le fisili. Ia pe ei nisi whawhiangainga i tonu o le maru nei, nei on whailua mai. Taulanga soifua le tātou i Itumalo, e sa whaonga ina le soifua ma le ola wale whiau ma le ngā luenga le tua. Ia, fiu, mako langolonga ku lau whaukanga ringi kai au. Ulo ye se, ulo ye le kama malo lo pension le suak. Ia, sunga i tama malo lo malo pensione.
Ya, o le foi lo ye malesi. O le sunga le malo lo malo pension ye le. Ya. Malo fai vai fe au mal ngā le tua. Inu malie le do to wa fusina o na o fina ngalo le tua. Le wa malo lo mai nu mainga. Ya, ko kasi lava fiu o le si la su mai ko le si fa fe nga le. Ya. Pe ka le si la fia so fa ko inga mtua. Ya, o fai maso au ka fo fai fi au ke mangu ya ai. La ke ngofo sala mumu au fai fe au ngelo ko faka. Ya. O le alofa solo mai. Langa o loutou fe au ma loutou ngā luenga fa mele tali tusi le se mea fa alea o ngā tau ti ngai le li. Wanga le mai ia le fionga ia fui mapoao. Pe fo ni semo. Tuila epa. Lau sunga le taitai o le sauninga. Tolu se lau tāla. Fitai. Kai. No ko wanga le le au fai ngā luenga po ia. Wanga le mai foi ia le fionga le minsta. O sui fua maloloina. Ya. O fai lau tusi foi po le autostusi o le vaianga fa fai. Denga ia va awao. Mo lau sunga le taitai o le sauninga. Tolu se lau tāla. Talo. Fikai le fionga le miskao. Sui fua maloloina. Ia. Lau sunga le taitai o le sauninga. Ia. Whaftai foi mo lau sao le nei whatau va. Ia o le tolu se lau tāla lea. Mai sio watari nei tau talatu vai ane le whaalo alo sio matu i Itumalo. Ia tu i lau tangi. Iai. Wanga lei mai foi le ionga i le minsta o whamasinonga mo lau sunga le taitai o le sauninga. Tolu se lau tāla. Alo. Rai le fionga le miskao whamasinonga. Ia. Whatai lea masa mātou whamtalanga i la lea foi vaenga o le tātou polo kalama. Whamanuru atu le. Pa ia o au whai ngā luenga tofi le tua lau sunga le taitai o le sauninga e meisoro no whawhawhiangainga o mawhai o na tātou mafuta di nei tai au. Ia. Na ngona lava e fia whai mea sili e wā o tō whaiva o no le tua. Ia e pau le mea o iet sa i ringa le fionga le taitai o le malo. E meisoro le whai ngā malo. Ma le tātou vaenga wha upu whai. O le anganga maa urunga. Ia tau ai na whai tau ane ei mū ma vea i titia ai o i lau ti selenga. Pau ai o le maoto le tupu pe o ia upu. Whai ma vi inga o le tua. Ia o le tau mai tau watu e tau turi ala wa pu matua wau. O le e tātou alo ia i anga masani o lau tau. Tātou fisanga inga whale anga nu. E ala le awa whatati. Nei te uaru loa le sao fiu. Ia ona whai tau wina leo le tātou. Polo kalame o le nei asu. Whikai fiu. I le koe siri aku sa maku kala o lewa e whikalai. Ia ua fo le wha moe moe o le. Pai ngā kaulanga wā kako wao whalupenga. Langa o umanga bāwai ingai. Malai kele. Hadi. Ia ka oko kako mamalu ma po ia whale akungu. Ai ao mamalu wā. Kamba ia. Kam whaasau o le langi. I mangu ia kako malo. Whikai kele lo ku whaaloalo lewa. Mai ka waku ia whaamungu ia le kua. Isi mea o au au silfangu po ia le kua. O mga kulea. E leo se kaku i malai po so ko whale aunga whaaloalo le so. Lea o kupe a ia ususu. O le ko e ku se ola. Ma ua lunga le so. Ma ua lunga la kakuri. E fio ai angapu ma le kaulima. Ke ngange pa ia ua le fio le mapur ku ia. La ka iai ku ngale ava ma le whaarko. O le ma ua lunga lea wasi ulepa. Le whangori. Ke ngange vai kuku. E leo le ka ofi la kako kuria wa pu ni ka yao. O nga ngofu ai olo le whainga malanga. Me lea, ia. Kau au maia se ava. Ava le ipua. Lipo iyo le au whainga luenga le Itumalo. Ava le ipua wale po iyo. Sa kuimfong. Ia se ava ngu umia mai. E le ngofu akula. Ia ai kengange le mamalu le whaarkodu. Ia kengange le ngengu o sa le aula. Nga ua mbauku aku nga. Ia. Le fui la alo sa foku la whai o nga whaiva alo filima. Ia mawia lau whikalai nga sa foku la whai. Kai vau ka. Vau. Ava. Pai mai le kala a whaka oko le malo lingo sa moa. Mai le kala le malayo le vavau se ia pa ia ele sao le ala kaua.
Mako langonga o lea ua ifo i le kupua ma le lao ai e pei o ngai ai le kai ao le ngei. Ai fai mai le kala a whaka oko le langi. O le langi e a fio ai le siri siri ese i longa ngofo ali. Ai a whaka oko le lalo langi. Fai mai o le lalo langi e fio ai o ngā au. Langonga lea o le ako ali o lea o le ka whawhao Samoa mai lava le langi se ia pa ia le aku a langi. Ai fai mai fai le whamakalanga a whaka oko le moanga uli. E kua le moanga uli le kapu kapu. Ai kua le kapu kapu i le alo alo. Ai kua le alo alo i le makawhanga. Olu ma maoka ia makua lawa. E kua le maoka i le fale lua ma le fale kele o lalo aoa o le vao maoa se ia paha ia kua sivi. O mamalu ngā mapa ia u ke langonga wako adi o le kai au ngei. Dai. Ngai ai leo se langonga e kakau lava ngau whakulou vai aku le kupua ma le lao ai. Ai au ke le kaia la kukanga ngai fale so wa. E mua mua o ngau whakulou le alofi o le pōke o makuia makama le fale i ko ngā mau. Ai a le whakunga ulungia so poiku ma saufu yange ma le fale kodu. O pa ia mamalu o le kai ao ngei. O lele. Ua kako wa ufanga poko poko, ua kako wale ale aiku, ua kako mi musa i le kaya ula. Le kaya o maka ngofia i le alofa ma le anga le lei o le akua. Ua kako ulau lua silafai mga whikau o soifua i le pue o mangu, ai le o pue o mala. I luma ngu ai le o kua ai, i le makala senga mai ai le o le afua i le kai. O lele ua pa ia mamamalu, a ua maua lunga le ngā kala ngā koa. Nga ai le pa ia o le kumalo longa wa kele baku le kalsa le afio mai o la ufainga luenga ko kofi le kua o kako kama fale nganga o lo lufi le kau mafakanga fale nganga ai le pa ia mawalunga o le kumalo le anga o le kumalo e seringi Samoa le anga fai mai o le ainga sa kungu mafongo le fale ulunga kangifa kai ngange upu le fale kodu ai kai ngange le so kuli lea Leanga e whainkari e lua, sa peskamal maupu, kai ngangel whakufunganga ya sa le aula. Lea ua kako nguki mea whakasi kai au ngei. O lele ua maua lungar kalanga lea. A lele e ka whaifale a fionga le kai o le malo. O le a fionga le li pale mia filifilia o Samoa. O lele e aku a fionga i sui pale mia. E aku le vasenga o mingi ska lango. Ai kai ngange le maua lunga le vaenga whakua le akua sa mō kas. O lea ua pale whiangai ma le kaua venga o kako malo ringa i vai kau. O pa ia mamamalu ako koa ia o kai au o mako langonga. O lele ua ifo ai le whanga le lupe o le kea sa e whalele. Kau lai ngā o soli whawasanga makai ar kuru vau. Au aso kako usao ya mang vau. Mako langonga ia o lea ua ako ali o le masinga. Wa ako ausu kai awe ongo e pei o le kala e whain ka mai kai o furuhula le makoko. Liela. Whapere o sa makoko kala. O leo wako ia ule ulia. Wako ia ule kiki lava koa. I le pule maualunga ma le pule whaalo alo e alai ava. O ava o whaele e leanga. O ava o vele velenga. O ava whai mai sa alofi sa ai kupu o le akungu. O le ava sa kula fikai. Whai mai o le ava sa ko ia e le papa. Papa fo ia o se mama. O le ava whai mai e whailonga ngafa. O le ava whai mai e kalanga ka. A ua whai ngō fia i le kai au ngei. O ngā wau kou sila i le fio mai o le fio ngare kai kai o le whai ngā malo. Ma le malo filfilia. O le ava e kele o ngā kala. E whai whailonga ngafa. Ai o le karikongunga o le folofola ava. O le ava lea. O le ava ngā mua lava koko i Safata. Le mafua anga le ngā o le siwafar ka maloa Safata o mau ava. Le anga ngā mafua o le ava lea. Whapele o sa mako kala sila alofi maia. Pa ia o le whai ngā malo. Le a fio lau a fionga le li pāle mia. A fio sui pāle mia. Fio mai le pasenga o mingiska lango mal pa ia o vaenga whai. Whakua le akua sa mo kas. Se iau li wange wha mangusinga. Le lumaa wasima le ngai o malo. Le whaaloalo mawalunga e alai ava. Ngā su mai ai pa ia o lau whai ngā duenga. A fifia mai ai pa ia o le kumalo. Ia e kai ngange upu i wharekoru. Leo le au kam whai wha mangusinga i ngāku.
e lua se fulu lupe singa ua iai. Se fulu la kas, ia male ango ava kungase ua mango whaala le lei. Ia ma ole a whailo iai le pule sa foku la whai a ua le pule ua lava makoi. Ia se wha masau sau mese au mang. Dio e sa foku la fai mako so aku ye fa mamala o venga. I le kauf sa ia le mangak. Ia ka ko ke alu sa ka ko ko. Ke kai o mangak nye I viringia malainga le pa I o le whainga malanga. Ngaku lea ia. Ia kalma singe po fengo ku vai ai. Ku vai lava isi ule pa ma. La kakuli mo le whanga o rei. Ke ala vale o le ipu, wa wale sunga kai o saungin. O mea la vai masange ka ko vai ngafau fai. Kai. Ya. E si ava o le ipu, wa wale sunga le whawhenga inga sa vavadua man kai kai. Malo le pule. Ava le ipu, wa wale ka po inga le kumalo pa yo lang sa kung fong. Ya, ke ale, lupe singa le ale, ava le ipu, wa wale fionga kai kai o ka kung malo, le fionga le di mia. Kai. Ya, ke ale ava le ipu. Ya, fai kawang ai pasengo mingis ka man ka kung mafkanga ngai kai au. Ia nga ia ile so makulangonga o ava o le akoi ia le mangoe fai ma va oso ka ko fai nga palanga kana masingi la ko fa alo mawalunga malo ka ava malo ma ava afkai ava molia afkai mangia ngias Malo afkai sa fokula fai ia le wa mai ka wa ku mai ia fa malu dua fo le pa ia le fai nga malang le se akaiki ma se ava le kwa se ava o le fonkia wa afio mai le pa ia sa ku fongo pa ia le fai nga luenga ia se mea wo ia le ye kai au ka ko ke fesilo fa yai ya kulanga foi penga ka ua le nge ma wa e molo sil fia sa fo kula fai le menga ko fa ya kulo kinga sal masinga ko fi kamba yo funga ma fai ma ka fa yo vai kamo soari ya le aka fiu ya ka ko songa sala fai ele ase me ngole ya ka ko nge me ya manguia lo ka ko waso fa ke kele kala yava Amalo fekelai ava sa fakula fai. Amalo fo ile au fekelai makua vau. Ia e ile kalikongunga e kako kuri ala va pu. Pe ia nga kau mau al fa ukanga ia ngofo fo ia e oro ia ngai ko ngia fa le malo le fionga kai kai le malo ai mangaku. Ele ave sia le via i ol kako ngof. O le fa alo mau lunga ia le luma avsi ile. Ele kikile ele ka peper silsila ko le kai o le malo e uia o ngai le o sa ngol kai o sa nginga wa ku le wimi pa a o le fa alo le wa fa ai lo ai le mapo le ko fa mapo fa ka mapo le pule a wa o ka ko fisanga inga le fa kai ko fa le kua a kai silsila le kai o le malo ia e mai se o ka ko vaenga fa yo leo ku malo ma ku makila ia ile anga le lei fa so o le ku malanga pule o ko e ile o ka ofi fai vo pule o fai vo fa lo langa o ka ko ngo fole ai fa lo ma urunga le fionga le kai o malo ma le ka ko vaenga fa fai e ele le fa lo ma si ile ai ia fa lo bio ka kala ile kai mi fang o le uma fekalai ava ia sa fokula fai ile koe o le launga fo le ngali ka ko vaenga fa fai ile se vai pango ile se kurimango ile yo o yaile fa ukanga sa fokula fai nga yaile o le mangaku ia o le aka o ko ngisi vaenga a le aku wakule ava ngo ile sa nganga le fionga ile kai o le malo o le kai fongo le vaenga al fa ku ile ku sa mo tasi ia e anga ko ngwai le paia ma ulunga o sa saul ka ko kumalo ia e meise o le wha moe le lafo o le mang ia le wha moe o le ku i ngā vai aso
lau fionga ni ma palimia mananga tum falalo Alo, whaafitai. Mai sau pati e vi ele ri. Ta ofi o lea ua mae a tu vasa ua le tātou whaasangi ma le whaapolo i le tua. Velo e le urua ia so mua le malama hia ma tātou tā pāpea tu lia le tā. I le tua so i fua e olo na mana malona malosi umalava o lona alofa. Ia malona ngalelei wa tātou pēnei ai nei fo i tai au mātango fie. Le whaiti ai le nganga whaafitai lau sunga le teitai o le sauninga. Ia, upula bai a le tua e leise isi e mawhai o na ia whesilingia. Tau e lele le mani noa o le tia e le seua. A e le mawhai o na tātou masar salo o le ala upumoni ma le ola lea. Mo le atua ile nganga whaafitai tele. Tu sai fo i malwha manatu le nei aso. Meise lo uso atau. Ia, sunga le whaafenga inga tau langi o lo lua whaafale le malu i nei. Tātou fio anga vi ia le atua i lo roso i fua ona. Haftai mo lo fola. Haftai fo i mo le wha manatu. Haftai fo i mo tima inga wā le tātou wha moe moe le so. Ai wau tū la i e whai ma fonga tau mo moli. O lo tātou a inga o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Ia, whai atu se upu ma se tala e ala i le tātou mawhitanga le nei aso. E pai o le tātou i Itumalo, ia o le fo i wa tātou toe lau rua whisir whai la taturi nei. E le fo, atu lasi a tātou whilo inga, talu o na tau awa mea pe asa ili, tau tai o le vasa i upu whai o malo. A tātou whelua i mua fo i le lapa e inga o tūna iatu. Sa tātou whelua i fo i le la tau sanga o tūna iatu. Ia a le fo ua tātou tau lau rua whesir whai. I le tau awa mea ina o le wha moe moe i le mea ua o fo i ai. Le a whaatia o le sā o le tātou fo launga. Ai whaleo ina pele ngā ngā whaafitai. Ia o le tātou i Itumalo Safata mua. Mori atu lo mātou wa nganga whaafitai tele o na o la autou tapua inga. Whaafitai le te talo atu. Whaafitai fo i le tapua i atu au alo whaiva le tātou whainga malo. I le ono aina nei o masina. Talu o na tau awa mea le whiriwhiringa fau a Samoa. I le tātou paia inga se furuma le varu le nei. A ua tofi ai i tātou e tau ave le atunu i le nei ono masina. Pa ia el tātou i Itumalo i ona tulanga whaalu pēle pa ia inga matapa au. Pa le Upolu o tofinga mai tūtino uma e malu ai tātou i Itumalo. Mori le nganga whaafitai tele. Ono la autou te talo, tā puai, whanono ngā manu, ti mai, fautua, langolango. O lea ua tātou tu e mafuta ri nei tai au fuwa ia. Alfa moe lava ia, o lea ua tātou i lore mafuanga o tātou tu e poto ai whapene. Ona ua tu e sātia fo le tātou waa. E ala le whai ngā whiringa na mawai atu nei. Mātou le tau leo le pua malafo. Ai iai le au ngā o mea tutupu e au ai le lumana. Ai sea, e pele i le vaenga wha ufai tātou i Itumalo. E ala fo i lea ele i alo le whiriwhiringa al kāpeneta molo uwhatau wā. Tātou la iai le whiunga ia napu sevetei. E whai ma poutu toa al kāpeneta. Hui o lea, ia e re whai atu seupu. Na o a whonoa na mele ai manu. O whewhea ngā ia, ele mwhain tātou alo langa o mewa tutupu. Ai peo na whai atu, pa i o la inga sātu na mawhono. O nei, e ta pena i tai au mo le lumanai, ia ua nei tuetu lai mai, ni mea wha penei. A wai au le tau ola e au le wha ngota.
Ina nei me ane ua whaasoa manuia o Samoa. Ia e mata fua si o tātou Itumalo. Ui o lea, mātou te le fiu, e o mai pea tātou te miritino, o tātou wheloai, aisea, o Safata o le Itumalo whaavai o le malo Samoa. Ta asa ina e o tautua ama mātua, le whilinga, sa whili le tai, whili le vau. I lumana i o Samoa le malo le ua tu. Ala lava leo le mātou tiri alu mai. O a me tutupu leo langa. O le toto surimoni. O le taimile nai te loa le tangata e lofa moni mo o tau. Iai le tai au le nei. E le o sa upu i sa mawhai ngā mo o tātou whai ia e fia. Tātou so tanga e fia. O tātou ainga e fia. Wā tātou te so o le tino, so o le toto, so o le ano. E iwi a tau palpala. Ma fuanga na o le tai au ma le aso le nei. O mai e lava le tātou ainga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. Ina ua whātia le whai ngā malanga le fionga le te maitai minister. Ia anapu sevete. Hui o lea. Ia tātou loto tele. Sila mo le lumana e toe fōtua i le tai au mo mua. Aia mai pēa le whaamanatu al whai whea. Ue rima teitai nei tātou. Langa iau ngā mo le lumana. O au fiu e whaawasenga se tūlanga. E whai ai se upu i sui tau wā umana i e sau whai atu. Aisea, au te le toso lesi. Whaasavari lesi. Ai a fisi lesi. Ma whaaperepere lesi. Watu mai o tō wa ao le tātou Itumalo. O le nai nāli tō whāma le whāma tau tanga. A le usau noa le ta mao le ngā luenga. Teitai o le sau ninga. O te loto telefo, pe to tele aio, e mā loa al sui o le tātou vaenga whāwhai. Mai le ai so masa salo le mena nā. Aua leo le tima inga, sa ufai a lato umanei se teimi, a ilo lato swafa i tu taulangi o suri moni, suri whāwhai. Ta ngato le ele leo ni futu na tāwheta whea. Whai malu o tō whaiwa. Fai whata ainga, fai whata mali, fai whawhala upolu o tō whaiva o Safata, o le ainga. Tau na manino ma malama, ina nei vea nei me o polo kiki ma me umane, ia ua maso sofa el tātou Itumalo. Al polo kiki a ia peo a upu masani, e uma kai ao. Ia kako poko fo ile kangu le si mariu kai ao, makalaku kai ao, malesiaso. Ao le mātou te talo le nā. Tātou Itumalo, tō whā, le whautautanga, male whilinga, le nai o tō wāo. A tātou mafuta muri le nātau sanga, e au kuso, ua nāo se vaenga whāu whai. O le tūla i ato o lautou langolango ina ua whiri anapu lea. Na maua ili whainu mele whātu ele malo. O le so, o le ua tātou whesila whai, o tātou le ua taita ia le malo. Tātou, o lo loto tele le nā, o le tātou Itumalo, o le Itumalo sa ili malo. Ia, vai ane lava le whamalosi mai o le whetalainga ia sa le aula. Ia, o le malua li ai no fotula ia Safata. A sa le aula, o la toe folaulo na vai sa vai. Ai whawhitai le Itumalo ia o lo mau se malua papa mo tātou nei. Au tātou a ia toe fo itama sa vai. Walfa moe o lelo loma nei ai le umal tātou no fo inga le nei. Tai au la le nei, Safata mo mua e wha au le tātou sa iringa malo. E aise masarsalo. Aisea, e te tau no tō sau whawhai le lau la poto e whai ei tonu le atunu. Ina ia ua ne i tō whaatari se longa tō uatu me le lao ai na whato atu tau mamafa lea. Tu lau aua ne i tō tau mamafa tongi pe tau sa ili ni manuia o le Itumalo. O le tō wha ma le whautautanga ma le manuia o le tātou Itumalo.
o le nai o tō wao. Le tau siringia. Anga le tau te vai ai runga o penga te whai langi, o le kele i o anganga kau whasala vei. Ua tū le malo, o le malo ai, o le malo na fili e sa mo ato. Ala le mele whai mai, o le mele nata o le fau malo, wha se, wha leanga mea, wha lave, wha soe sa, manu malo a. Safata, nai nāli tō wha, te re tau whai atu. Tau te iloa ai wha vasenga mō tangata ua whewai le lalolangi nei o le lātou wā anawa lea o le whātupu le masenga i Aiga mauso. Ia, e mātou le tali tuali maina leanga o tangata sa mua fo. Pei tai o tangata ua o sina ia mamatua le soi fua ua whaasoro ni wha le tonu mawhau. Ui o lea, tātou tu malo o le mātou o mai. O man tātou tarano le tātou pepa le o man tu whātu. Mea uma sa tātou tala noa ia au kuso le tausanga le nei. O uma, whātātia na mātou watu le tonu, ave i lalo le malo, whaiwhainga whaavae, fua i aringa luenga mo le siri matausanga. Lau whātātia. Mai le ai se mea le pepa lea, e le whātau nuina i tonu le lima tausanga le nei. Upu tau tino le nā, e ala ngalai tau te vai atu lava, o anga i mai pia le angiangi o le matangi, whaasanga mai lava, e whai a whea. E moi, e tau nu. I ol tātou i tu malo, a whai o whai a ina, whao ngā mele malo lo. Tu mai le whai ngā malo o umana tau whiri Safata. Tu mai le whai ngā malo o umana whiri i ai Samoa. Ia tātia mai ala, ia se sa whai, whole la kou kaimi. Tu mai sa banoa. E whatua ono masina. Lima tau sanga le nofo inga. E whausia loma sa so stasi. E tātou whasor solo, ale lufi mele lei. Male malo lufi mele lei. Ai sea, ia uane, ia se me tasi whatope lau. Al mele nata maiti o le po o ama oso. Ia umane lo oso le omo. Alfa moe. Ia o tātou tu malo, e le tau whai atu. O te le to e au tala ina fo le pepa le nei, wa uto mana malama. Tau sirifia me uma. Nau nei me la iti ana umanatu e. I le ono masina le nei wa tātou iai. O te manao e tau atu me nei wa whaavasenga e le tātou malo mo Safata lava ia. O lau leto e au tala ina le tala loa o Samoa. Wa uma na whaavasenga uma i tu malo ma lato me whai. Uma. E nao no wha manatu atu lava e. Ina ia sira fia le tātou tu malo ne iei se sie. E alu le mai e to e mangalo. Pe mangalo fo to e mai. Whaasanga tonu le tātou fina ngalo tasia le aunga. O le whiriwhiringa le la whai. O le tangata e sui tu langa. I le sa auto whiriwhiri mātou te whai tonu whātasi. A wale manui o le tātou tu malo. O le ua whātou langa lau tō whale mai. E tau nā matai le umal tau sanga le nei. 2 miliona tāla. 2 miliona tāla. A matai le tātou whale mai, whale lei, whale mai. Whawhetai le tō whānei o tātou mātua. E tūla i le tātou whale mai lea. Ma le tāpenanga, whātou tonga, whō mai, tēne tau si mai me uma. Ia wana i tō e tili atu i pia sesi, pe tili atu i le umoenga sesi. Ia po whea lava, ngā whatau li maina tātou whale mai nei. Tātou waonga, ia, lea ua o tō whaafonga o ananafi la solulu. Na pāsia alo ia el kāpeneta le tupe e a mai mo a onga uma al tato i tu malo. 5 onga. 5 onga i tono le tato i tu malo, le whaanganga il tupe whapea. E se lau fitus furuono mo a onga tulanga lua. Primary. Ia e tolu se lau wha 5 le taumatiti. Ia onga kolisi. 5 onga tātou. Nei, atu whaatasi le tupe le la mai mo ne tau awa me ina o tātou wa onga. Mo le tau sanga atoa.
e tolu se lau ma le iwa afi. I le sosoani fo i lea sa masani na mai tausanga uma. Peitai, sui tātou whinga whawai. Tātou whinga whawai e le toe whaia ni komiti o a onga sa masani ai. E le toe whaia ni le stala o so whaafuose i le sa whai. E le toe whaia fo inisi mea wha mamafa avenga mo mātua me masani na whai. O le a tasi lava le mea o whanga poto ma iai wha tontonunga le mene nei o le whono whawai. E fili ai i la tau i le whono whawai o le a ngafa ma mea tau a onga ali Itumalo. E le lau whawasenga me le tatou malo, tōru se lau ma le iwa afe, i tū langa o api, peni. E mana o le whai a onga ma isi mea whapenae, e alu ele tausanga atoa. A o le whono whawai, o la whaua whawasenga lana tino i tupe, pule o tau tupe whawasenga i. E ta pena ila nisi mea whaopopo, mō le wha le leia atili, o whale a onga, malaita alo, mea uma, hol ma mea uma whapena. O lono winga i le ngata i le tolu se lauma le iwa afe le mai le tātou malo. A le maua le sawa o ngai tonu le tātou tai 2 miliona le la mai. O lono winga ua te lele feso soani mo tu langa lava taua onga le tātou Itumalo. O le mafau whaunga le mele nei, tu lou lava awane i ita se si lautala. E iei komiti ni whamaoni. E iei komiti on matua i le whamaoni lava. Ia, e le whapea o la uwale tu lima ngā luenga sa whainita usanga tele, mo i la tau na whamaoni. A i la tau e lei, whamaoni. I nā uru whafotu ia le tangia wei. E tasi lava le whawhitingo a leanga. O le taitai whono, o le tatou whono whawai, ma le pule haonga, o la ua, e tala noa, mo le lei o le tatou haonga, ma le komiti, le lai to tonu le whono whawai. E a fia i fōi ma le suitina, le sui pule nu, le ua tau si le fia, o le tatou whono whawai, o le ta pena ina ia a toa uma ia i le pulenga. Whaia tonu mo le tatou mtaupu. Ia, o te le whaiatu. Tātou Itumalo, o lo inal tō whā. Tāsi ale manu lautina, manao i ele malo, ia sao le whainga o le whono whawai. Le foi tau te whaiatu e, le foi e sau le te e isi Itumalo. Tu lou lava, mātou te le te ena, le me whaawasenga i aile tō whā, ma le whautautanga Itumalo. Ai a olo i whainga whawai o le malo, no tū whina ngalo maari lielea. Ua tilo le malo o le me pito i sirilea na tala whengai. Langa e isi teime wha ngai el pule malo a rimwhai pule tangata wha le tonu e mesau whai i. O nau mailo le whai unga le tau le tala whengai. Ai wha ngai le ngoa malu o le pule malu a rimwhai pule. Ua mātou manatu a mai le whātuatuanga i le o tau fili iai whai matai te i whono. Ma le komiti, no mailo le wha le mitau. Ai le vao ia ai le tūlanga lava ia o le soa o le pule. Le foi tau te vai atu lava o la ua le anava talanoa. O wani tātou fiu e talanoa. Le ango le talanoa tu puai manatu o le tele o suru e mau waifi ngota. Tele foi le wha soa e malama mai mitau. Mai o manatu e watu pere tūlanga le mo le sirfia e le tātou Itumalo. O le tātou whono whawai, Safata, leo ua whawasenga, ua umana saini lau tau whengainga, i le vai aso len tēnei, tasi tesi ma le 8 miliona. Le lau mai. Whiri ai tātou poloketi to tonu o le whamasina le toi. Fepuari mati a pelila me iuni ua tauna o atu o le tātou tasi tesi ma le 8 miliona lea. Lea mai ati nae o mai tātou Itumalo. O le lufi ina o le tupe lea. Lewa i uto wao. Se ibana ngā ai isi ati nae ia na whatu langa me le tātou malo. E ala le tātou se lauli masfuru lenta pena.
O le tō whāna wa ai le malo i le teimi nei. Wauti uti le teimi. Tō e whāmasina a tasi te si ma le 8 miliona. Tātou whasoa. Lono winga. Taun tātou wa ia wale whamatu wawe i wawar tupe. Ai ati na e ai ma le lei le sosoani mo tamaiti uma. Tau tangata whtaa whanau mai. Tau i mātua. Ma lato umolo tāpena ina le tātou amatanga wa onga. E lan wha moe moe iai le tātou tino i tupe lea se lau 5 tala. E mau ai le tino i tupe le tātou Itumalo e ono se lau 5 afe. Le la whasoa. I le tātou se lau 5 tala. E pēr mahea tātou palota. Ua manatu. Tā ofi la i titi. E wasa tau ana wha aru vai asore nei. Ia e manatu le kapeneta. Ia, o lai wha penge i mai maka le au kau whaleanga. Iu mange foi whape ia la fo walu la ubi o fa i o le se lau 5 ka la. E mama me i e loto mama. E palapala ma ele lea pe la tau e palapala. Lea, ono sa i Safata. Se i umal kako whainga paloko, ko whainga paloko leo ka ofi, mai ku pesa mo ako. Ya. Se i mai, i ona tu whalo leo tau se, tau ono se lau, suru 5 afi. Leo wa umana whawasenga mai a wale tatu whamai moi lea. O leisi tu e wha mawhaina. Tatu au pensione umale tono le tatu Itumalo. Lea sa tatu taranoa le lua se lau. Ia le ua toru se lau. Tatu amata i. Tangata waulia le ono su 5 tausanga. Fitu su 4 tausanga le whatu langa mai le 5 se lau tala. A tatu amata le toru se lau tala le awono 5 uma. Ai le mawhai na le whatinoa le 5 se lau langa uman forfola le tunu. A whai la tātou te o le tausanga le nei. E maua le ono sfuru ono afi. A le tātou Itumalo, le au pensiona uma leu ta i ono su 5. O le tasi le nā whamanuianga whaupopo mo le tātou Itumalo. Ia, i la tau olo iai mana o ngā tūmau. E whapena fo. Sa se lau tā la. Le utula i atu le tātou whainga malo. Toru se lau tā la. Fitu su fitu i la tau i nei tātou Itumalo. Lua su tasi afi. Mole nei tau sang. Ia, le fo i sa ta ua le tūlanga o le mele nei o le whamanuianga mo whanau. O le tau sang fo. Ia, e whatūlanga i le tūlanga o le mele nei o le tātou porkalame fo i lea mai le to ala whanau. E o le tūnga mau. Tau sang fo. Ia mata i lo le mele. O le tāpena ina uma. O tau mawhtanga. Mo tamaiti malaf. Mai lea o ngā mata, primary, secondary, e tau kolisi. O le tāpenanga la o le mena, e le tāpena ina nisi. Tāpena e tātou. Ia la whaafsenga me le malo tupe. O le matawhai oi la tātou. O mai le paia mal mamalo le tātou Itumalo. E whawhanga o tō walo mwhanau. Ai whaatupe le malo. Tatou toi o le mesa tatou masani mai ei ma umir soifua o ta mamatua. O le a, o le suafai, o le kokoesi, o le vaisalo, ia, o le taufolo. O a uma mea na e tau te sirifia sa tatou masani mai ei. Whapapa, ia mai si mau mea uma. Na e tau te sirifia. Al mele ua tupu. Wa tele, ta maiti la aiti, ma whanau la aiti, ua maua i mana onga o mai, pipisi. Lawa kia kierka mai kiki, suru 5, Safata usanga, i le masini wha matoto. Aisea, se me le tau mawhai. Suka, toto maualunga, mai fatu, mai ate, mai puta, ma le mau mai ese. Ia e mamai a koe mawhawhau. O le tiute la tātou. Tātou toe a mata. Whale aonga uma i a tautau au whai uma. Tiute nā le Itumalo, le sao nā le Itumalo. Whai tonu le nu, ta pena i a tautalo ma mea mata e ave soani whai mea i ta maiti. Ta pena le whono wha vai,
tapena ipu, spuni, naifi, tupo, plate, mea uma, o ngā umu, mea uma tapena. E no mai lolo mafutanga tina, o me kuka me eka maiki. Kuka me ai au tau whanau. A wā fo i o ngā luenga na sa tau na whai. A tato vai nei whale a onga umo le tunu. E le aise tina e le alu e whawhanga sana tama. Ia na alu role whateltari, ia na whai role whai ngā tala le porki kol whale a onga. A le ua whai tonu an me le mauto. I o ifola i o auto le la chef. Chief, chef. Kuka me ai matapena le whale ai matapena me ia mo tamaiti. Ia matau ma mawhai ma auto. Whawhanga atu ai mwhai a onga. Ai le taunto e whai me le o aso whai a onga manama u mea. Tu lou. E le to iai ni le si tala whaopopo. Le to iai ni aso mo le whawhanga o le mea ma le mea. Tasi ale aunga ia maa ona tamaiti. Na maa onga whai a onga wa ale leifo le vaisalo le whai a onga po poko kamaiki. Ai a mole al whai a onga wa mole fol mangava lo mikiki. Tato Itumalo. E leo ni upo e vane ai tala lava lea sa utau tala i nei. E au kuso. O le whamanu ianga o le tato Upolu keti re nei o le atina ena o le atunu. O se mea ua fau. Amatanga fau. Atina e fau. Manuia fau. Manuia fatasi. Ai sea, o se mawhau faunga na fau wao fau po. Po le ale isi la asanga tātou te whaia. Mori rumanai. I resi se lau tau sanga o sa moa mori rumanai. E rei whaia o tātou mātua. Ai sea, sa uti uti le latou whasoa. Sa le lava fo i le tūlanga o le whamoe moe. A le tūlai mai o le tātou teimi. Leo mātua atu i tu tonu. E lava al whasoa. A lal me sa tu. Ya, nai tau te vai atu. Sa ola whatau tala tupe. Mwha alu so na whai. Te le alo le upu lea. Nai tau te vai atu leta a tia su iso enga tele leo le. Tato forensic audit. Le alu te mire nei. Mai leto e tau mua alo le malo. Lo tato malo. Su iso enga me nei. O le malo ai. O le tato malo. O le afu ai. O le tato wafu. A whai sa tu tupu me nei aso ia ia i la tomu na tu tupu ai. O la tomu ni whale tonu. A o le tātou teimi. A tātou walo lofa i au tō walo mo tō whanau mole lumanai. O na whai lo leo le mea tau na whai. A o nei tu tupu me o tō whanau a tātou pasia i aile tasi te si malua piriona le tau tongi teimi nei. Se mele lei o tātou mātua le tātou whape i o mai le amol me lea. Se mena la tō whai. Le ai. O le tiute o tātou, o le umatu o le tātou te. Mi e whape mai. O mai la ia, Safata mua le nā. Se 4 miliona le la whaonga. O a whaolinga o le atino i Safata mua. I lesi 5 tausanga le pēu. Se 4 miliona, Safata mua. O man whatulanga le tātou tupere nā. E liu i ele tō whae ati na e ele Itumalo. Mal whamoe le nā. Ina nei me ane, uma foi tae au whape, ia la wha uaru la au le wha kausa mo i kupe. E le mawhaina alo fia langol me te taun wha matala ia au tau le tunu. A whai sa lato le whaia le lato teimi. E lua mea, o le leiro whai. E mal tala ine o loto le angol me le tupu teimi nei. Ai maari ia. Maari ia. A whai o lena tātou maari lie wha atasi o le tātou fuanga le mo le lumara. Paulava leo lau te talo. Sanga ia ela io ai o tai. O mai whaatasi. Saunoanga te tai o le sauninga le aso le nei. Ia tu tū whaatasi tangata umma. Tofu le whaalau. Ma le me whai matoso. O le whaatau tonga o le vahenga whai le pare mene. Ina u whaatau tō ia au kuso. O le upu le nei, o le amatanga fau le nei mo le tunu. E le mawhai e le malo, o na toe tū lai na o ia tau avel malo. E mana o mia o tau, tātou tū malo. E mana o mia le kālesia, ma le malo. E ano mailo leo le vaa no fo tolu lea, e tau te iai fo i lesi vaa tele lea,
tau sia le tuia ana. A le vaa no fo tonu le tau singo le tunu. O le pule mamalu ali in fai pule. O le pa ia le au fai ngā luenga tutofi le tua ma le kale sia. Ma le malo. Ona le pine lolea. On tātou se e mau manu. Mai o le wha tonu fo lau le nā mo le lumanai. O le anava fo ile nā, o le fatu fo ile nā, o le vaianga wha ufai. Wha tua i le tua. Wha tua i le tua. Samoa, ua tasi. Ia tasi le atunu. A wafo i le tātou tutu wha tasi, tātou te mawhai ai mea umma. Tātou loto ngā tasi, tātou te mawhai ai mea umma. I le alofa maleanga le leio le tua. Al te talo wha tau a naula vaia, tātou Itumalo, ia e le tau whai atu. O lautou tāpua inga ma lautou te talo, e manui ai o mātou whaiva. Tau te tāpuai, ma pō le whala, ma ula leu i lāle whanua. A o alo le whai ngā malo. O a fo i tā inga o le nei aso ma le tātou wha moe moe, ma le tātou wha longo. I le wha au wha manatu o le ta mao le ngā luenga. Tātou ave yuta. Tātou ave yuta e wha tupu manatu mo tātou. Tātou te le mana o mia tai o tā whilinga. Tai o Fepuari tua inga. Ke ono whai atu. Aolo i nāle tō wha ma le whautau tanga le tātou Itumalo. Ala lea. Ua talia alo ia ai le tātou vaenga wha ufai ia sui mamalu uma na awhiwhio atu. Ka iwi atu o lātou wa manoa. Au wāle tātou wha manoa. Ia, se tūlai mai le whionga ia ta whafunai. Sao le tonga fui mono mi mio. Mais tātou patpatele. Lau wha solo atu pēr le mena mamoli atu ai la tau no momo atu i malai. Nei te ua wha solo atu i sesi, wha solonga wha pepo o wha awa i sesi. O la tau lava na momo atu o atu le vaenga wha whai loa ia i tūlanga le nā. Ia, tātou taunu mai a te whafunai ai ali i anapu. Ngā loa whai. Ia, tuinga mala, vai silika, vai inga tuinga mala. Whai. Ia, male whionga ia tunu mafono, Claire Tai Tin. Ia, le pa ia o le tātou Itumalo. E le whaingo whi, pe on sāu noa le tai o le sāu ning. Ai au te loto tele pia. Pe tele ala au o le vau. Ia la au o umana tofi. Tele foi le loto le moana ua i loa alo ia. Tama se mango fili se tau tai se poto. Tātou whate tali le tua, pola al tali le tua. Musu ina o tau fina ngalo malangona. Au lava leo le mātou tua lalo, ia whai whea alo whani le tātou, pai ngā whitwhiringa. Whai ma le tatonu ma le ato toa olo i nā le tō whā ma le whautau tanga le tātou Itumalo e le tau, au ia nei nā le uta. Au le anganga ma le wha moe o lo usau ma le vanga whau whai. Ia sau whai le sui o Safata. I le whalanga mai al whitwhiringa upu whai o malo a le tātou tunu. Ia, alofa mai le tua pulpul te tele nei aso. Wama le fua ma tatala le whileri, o manatu la le to e whalo ina le whalolo o utou malamalama o mai tulanga uma, o le tātou waso ma le whama moe, ala batu le wanoa le nei. Pa solo mai pea, e batu pea le wanoa. Mo o tou suita wā, ta i 2 minuti al suit. O le lau se le tulanga whaafonga whetalai, whaafoe elm ta upu le batu le wanoa. Io mai ma tala mai au tātou sui mo muam wha solo mai lava le mele te whawhunai i sa le tonga. Ia, sau e whaisa upu. Wha solo mai le te whawhunai e li. Ia whapena fo ia tūlanga na. Oi, ia, pure ia o tau. O ia. O te ngata o muam mai lungo le mai. Ia, tātou whapena tunu whano. Mais tātou patpatele. Ele leile atua. Taimi uma.
matua. Watasi le whawhitinga aleanga. O lo usui tau wā, o le ata tamua le mato auta alo nei tai au. O te manatu, o le ale po ia I whale o lo, ai se i o seu ma le whata. O te tūla I atu ma le awa tele. Ma o mua I whaatu lou I le paia ua awhia I le aso. O te wha poi poi lilia, ma o wha poi poi alofisa, o tupu nei le malai o le vavau. Ma malai tele. A wā a paia le sami, e paia fo'i le lau ele ele. Susu lau susunga le tai o le sauninga. O le paia lava lea I whawhiangainga e fia o Safata numera tasi. A fio lau a fionga I le ali palemia. Le la auli ale mali e toa le uatea polata I vao fosis met. A fio lau a fionga I le fonga fetalai. A fifio sui palemia. A fifio minister al kapeneta. A fio lau a fionga I le sui fofonga fetalai. A fifio foi minister langolango. O le whainga māloa Samoa. O se tautonga ai asa e pei o le upu ia toa ma fitilangi popula. A wā ua tātou le piiama. Ua le si utila ma ulula. Ai ua tātou whesangai I le awa fatafata e pei o le upu ia saolunga. O lea ua mai a momoli mea I whaletui. Wa lafo fo'i le upenga o le tala lelei. Ua tongi la le pātau le ave. Ua whaafofonga Yehova. Ai o lea fo'i ua mai a tofi tofa le la au le tamaitai. Ina ua toa pe au fatia uma I tuavasa. Ina ua la lafo fo'i o le savili. A wā le tanoa, le malele, ai o le saunoanga a le li palemia. O le taitai, ai o le tamafo I o Samoa I upu whai o mahalo. O te fia pai atu I le awhioanga I a Salamumu. Le paia o waituutuu, a fifio o li e lua. A fifio o maupu, a fio le ainga sa peseta ma uso ali. A lalatai le mamalu I a sale aula, ma lau wha tufunganga, ma lo fale tufunga. O le tufunga pule, o le tufunga toa tāmai, o le tufunga alofa, ma upu ia te o le pule. O te fia pā ia le awhioanga ia Saanapu. Le pā ia o la tatuli. Le awhio anapu ma toa lima o li. A fio le maupu o le tuia ana, wha pēa a inga e lua. Le matua ia tu inga le awa, ma le mamalu I le whale tolu. Le awhioanga o loto whanga. Le paia le whanga o lii, le paia o ama maafoa. Susu le manu ale sanga alala, susu alo tunu mafono, o pule ma maunga ngawa, ma le sa tunu mafono, ma sa tunu mafono. Le mamalu I le ingoa matua, ma le nofo a whanau, ma le whale tolu. Whapea si onu upele le loto, o sa tawa. Le paia yasi ulepa, le awhio tawa mawhemata, se iule male maupu matama le uso. A fifio le nofo I tu ainga. Le mamalu I le ingoa matua ia whale a furungongo ma le whale tolu. Tā lofa lava. E ao lava o na motu le pā ua iloa. E ala lea I le wha iloa atu o lo usui tau wā. O au o tunu mafono Claire Titan. Ua ova nei ma le tolus fulu tau sanga o tau tua I lo nuu. Ma au mauai I le o langa atoa. Ua ova fo'i ma le tolus fulu tau sanga, sa tau tuai le malo Samoa. E ala I le se fulu tasi tau sanga le whaapotonga, tau ele tisi. 5 tau sanga o se whailau tusi, mua a o ministale a fionga ia whemata palu salue whaapole lua. Se fulu iwa tau sanga o tau tua le pōlenga o wafu ma tau langa,
Se ia ho'o ina o whamawai o te fia tautua mo lo'o nuu, ma lo'o Itumalo, ai maise le malo Samoa. Lo'o Itumalo e Safata tasi, wana o se whaaolo olo maau, ma se tualalo. Ua o tali tonu, ua tele mano noa i tau sanga sa o tau tua ai le malo. E alai au au nanga ua uma o na folasia. O lea ua whaatau mua avalu tātou whaamoimoi. I le whainga pālota. Wa api fo i le uli, ua tātou i lunga o le nganga. O lau tatalo, e valu sia ai a au la au i sofi na ngalo. E tangisia lava i la ulu o se waa i angoto. Safata tasi, tō maia lau puli. Au maia lo whaatua tuanga. O te tau tua ai mo lo Itumalo. O lau tatalo foi, ia lau amata o to'o le aso o le tātou whainga pālota. Se o uso tau wā, tuangane tau wā. E taa alo lava tama a o le uso. Ia manuia lawa fionga i le li palemia, ma le whainga malo. Ia manuia le alo atu i le whainga filifilinga Safata tasi. So i fua ma ia manuia. Ia toi wha mawhairu au. Mawhairu au spatipati mori. Ia, wha maluru atu leo le au wha ua wina le siti ute mal matafa yo le sa unoele fionga le li parimia. Ia o le tute wha fonga whitalai. Ia, tau wha foi le tātou polkarame li nei tai au. Wha whitai le sa unoele le fionga le mutuali. Ia, tātou o le upa perotania foi le ladies first. Ia, fio mai la o fionga ta whafunai, sa tonga, ia o le tūla whono tā ua le whonga whitalai, ia tā ua le tau sia o le taimi. Ia, e mana o mia fo le whātua le lafo e whaupopo le taimi, ia pe a umiri sa unoanga sui, ia lau sa unoanga whāroal. Ia, o te tūlai lava ma le nganga whaalo alo, o te soli tu ai lo o tō paia, ma lo o tō mamalu. Ia wao lele wa fio le paia, o le tato i Itumalo whaapalo tau Safata tasi, a matamai lava li whangoa lii, se ia pa ia vai tutu. O tō paia, sau ngata, ele ngā whatau li maina i se whaamatalanga le au auna. O te whaatulou atu ai lava. O le afoi wa fifio le paia o le tatou ainga, whaatuatua i le atua Samoa-Uta, tai nane le afio o le whainga malo i le fio ai o laua fionga i le palemia filifilia o Samoa. I le fio ai o laua fionga i le lauli o le mali etoa le watea polata i Smith. A fio foi laua fionga i le fonga fetalai, a fifio foi le mamalu o minista o kapeneta, a fifio sui minista o tatou malo, ma le mamalu o i latou uma ua moli mawina lo tatou waso fia. O te whawhetai ai lava, ma vi ia le atua i lona alofa o na nei aso. O te tūlai la, ma le whaalo alo, ma moli atu, le anganga whawhetai i le paia o le tatou Itumalo, whaafitai tele le awhiwhio mai, ua maualunga ai le aso, whaafitai tele. Ia, ua silafia uma i le tatou Itumalo, lo nei tangata, te manatu e te tau lava no tau atu pea. O au o te whafunai sa o le tonga fui mono mio, ai o te iloaina o lo tau silafia fo ia, ui lesi o ingoa lea o fonofili. Ia o au sa o whanau mo unofo i Saanapu, ma onga ai se i o ina o atu inisio wa ngoma lunga ia pia. Ia o se whaifato anga numele tasia lea tina Samoa atoa. O lau unga lue ina nei le
Lo unga lue nei nise o ele o Saanapu, ile whaingo whatoanga, o lo ufsosoani fo ile tele o whai whatoanga I tono Safata, ile au maina o lato talo ma nise o fua whatoanga, e au ina atu I whafo. O lo utautua nei Saanapu I alai ile nuu, e maise ile kalesia e whakasai Saanapu nei. Ia, o le mafuanga o lo utau mawhaile nei palo tala I titi, o le tātou Itumalo, o le anganga, o le fia au auna, fia tautua mo Safata tasi. E fia wha au, le au aunanga, e pei tātou tusi au ai le uso, o le tau lau o le wha moe moe. O te tatalo tuai ma le loto mawalalo, si o Itumalo Safata tasi. Tau mai ala upule, o te wha awa wina ai, le nofo a inga le tātou Itumalo, I le neipa inga. O te au ai e ala I le momoli o lo o tau fina ngalo I le pale mene o Samoa. O lo nau ta inga lea, ia tātou ngalu lue whaatasi, tutu whaatasi, I le wha maoni, loto maualalo, male alofa, a wā se manuia o si o tātou Itumalo. Ia lo tātou Itumalo Safata tasi. Ua le toi pose lilo. I lo o tau sila fia. Le tūla I mai o le tātou vaenga wha au whai, wha atua I le atua Samoa watasi. E tau ave le tau tuaina o tātou watunu o Samoa. Ma eu le tele o nei wha manuianga o tātou maua. Ma le tele fo I o nisi wha manuianga o le tātou mauaina. Ai mai se ai, le polo keti wa amataina nei o le 2 miliona, ma le tele o fufuanga alofa le malo, a wase manuia o tangata malava o Samoa. Ia tātou ngā lue whaatasi, ma le tau mawhainga le malo, ia tina elelei. A wase lelei mo I tātou. Ia ai o te manatu. Ia ele tele se tala. Se I o tau fia lo whaatau wā, o na whaile on tātou tala se tele. Whamanuia le atua I se o tātou Itumalo. Susunga I whaawhiangainga le au whainga luenga le atua, I so se whaitaulanga, le pa ia lasi o le tātou Itumalo, a mata mai lava I le whangoa li I, se ia pa ia vai tutu, whamanuia le atua. Whamanuia tele le atua I laua whionga le palmia, ia minista o ka peneta, sui minista o le whainga malo, tai nane lo tātou a inga o le whaatuatua I le atua Samoa tasi. Ai ola le au auna, soifua. Aftai mole saunoanga whaaloalo, no whionga tā whaafunai. Hei hei! Hei hei! Mili! Patia! Patirua! E wha ia vaenga tā ua o le whaatufunganga o le whaunga whali. Lewa mai ale lua o le whaavae o whae ele au. Toia o le whaatawhiti, tau o lunga. Ia mai al whaatufunganga o le whainga whali. E manatu, o leo lea ta tia le tau o lunga ile, whionga il maupu o le tuia ana, a o le whaatawhiti. Ia, pio mai le o whionga tā whafuna e li ia napu. Ia o lo wava no le leili nei, o na tau o lunga le whionga il maupu o le tuia ana ma le whaloalo. Hei, hei! Hei, hei! Taika! Whai whake I peo kau iwa kako. O te lei tai ai nao maunga loa mo te tala le taa fitua loa na ifo ai la so la inga sa saumani. Ie mua ona o seu malu lupe o le foanga. Mau whaatu lou a wale pa ia o sao nei. Whaatu lou la o whionga le li palimia, ma le whalitua, whionga I sui palimia, ministar ka peneta, a le fonga fitalai, sui fonga fitalai, ia ma le malu o sui whaipule, o le tātou vaenga wha whai. E whaatu lou fo I le paia, wha peretala, o Safata o le Aiga. Whai mai e awhiwhio ai le whale whao le Aiga, o tapa au na tausi,
Ai pola pui pui e le whautautanga i le ala taua ma le nofo atula ia Safata. O Safata tasi foi. O le Itumalo whapalota o le Aiga. Le awhiwhia o le Aiga sa tumfono ma le nofo ai ngoa matua. Ai a le awhiwhia o li e lua sa pesta. Nofo ai maupu. Ma upu ia te oile pule sa le aula. Lau whaatufunganga ma le whaltufunga. O le whapele o se whamtalanga. Ia o le au le au talaina talitonu. Wo ta oto au se ala o ia pa ia ma malu o fianga taitasi. Se i vanga na aile fianga i sa le aula o tato ai filifilo i whainga palota. O le whatau wā. O ai ali e napu. Whasua whaina i le tawhafunai. E mātua i a napu ai ali. Ma le tina i a tawhafunai tawai maluoli. Karapani a napu. Ola i sa napu. Loto lotoia onga tūlanga lua. Sa ia mai ai. Filifilia e anga i kolisi. Ia pio le taulanga. Whamanu i ai nisi o skolasipi anga i atuai. Whauaulu tau mwhaifafo. Se i o ina i toefo i mai. Ia matautua mo le malo sa moa. E ala i le whaletupe o tangata lu o sa moa. Mo le luas fulu maltasi tausanga. Whama e ina le tautua i sa moa. I le whaletupe o tangata lu o sa moa. Ona o le wala upa ia, a le atua i le tamaa. Foi mai le ave ma matai tau si ainga. Se iau o le taimi nei. O loonga lua se fai pisinisi whaatoanga, whale o loa. Ia manisi lava mea o lo tautu ai, i le pa ia o le Itumalo. O tūlanga masani, whaaftai fo i le sunga le whaafengainga, mo le whiau tau longolongo i le leivaenga o le taiao. Manino le mata o le vai. O to tele tatu sui. A le nganga mawalunga fo i sui. O le fia tautua, ma le fia au auna, au alo tau pa ia sa tumfono, ma o le puli. Talitonu a le nganga. A tau vavai mai le mato maftanga masui tau va. Tua whawhine e bese fo i o le mawapua le tuia. Whalfani o le mato maftanga. Whalfani le mato maftanga. E ei fo le talitonunga. E whapena se manatu le pa ia ia sa tumfono sa le aula o le puli. Tātou le lango whaatasi le whaamoemoi le atua. Tātou la wha i le atua malo. A le manatu mawalunga. Ia pale mai se sui. A wala tātou vaenga whaufai. O le whaatua tua i le atua sa moa watasi. O le whaaftaila o whionga le ni pale mia. Ia ua whaingo whiai le mata upu lo mātou sulu atu. I le fia tau wā i le tofi o le Itumalo. Ma te tala mai le avanoa, ma tau te whina uina aile no foa. Safata tasia le Itumalo pele. I o toe se ana wha tau nuu le wha moe moe ala lau whainga palota. Ma tau te le tau ana uina fo. Moni ai le talitonunga. A tātou tūwhatas. E manuia la tātou vaenga wha upwhai. Ma tūla i mai se sui e wha uawina. Pei ona iai le toa whine i anaptei. O le manatu maulunga. O le au te nofo mau a i lo unu o Saanapu. Tautua le lotu, tautua le ainga, tautua le nou. Tautua le Itumalo. Whaino whiano tau mau a ulo whale pe au tau sulu mai. O se wa ainga le nae wha pena. Ao tau wa vai mai fo. Ie whātulau fo, ia ono olo ofu le tai au le nei. Wau ofu pai pai. Ono lesi fo i langulu le al tatou vaenga whau whai. Ai e talitonunga. E le iso le whai e le tuolo ofu le tai au le nei. O te talitonu fo. O le ai filfilo ai o le lanu pai pai le lanu mumbu le tai au nei. O le talitonu o le tofi le mai le tua moro tai Itumalo. E le wha umi ubia se wha talanga. O le anganga mawalunga,
Ia tātou whaia le whaanga tama po le tālonga o tau masani ai sa whatatasi. Ia whaia le nganga mā, ma le while mo le tua ia iai. I o tau ngaota malawa, tātou tausi le while mo. O ai lava leo le atasi ai le whaftinga le anga. Whai lea mo tātou tofi, a wā upu whai o sa mua molumna. Ia o le whapea leo sa whamtalanga. E iai le upu e whai le mātou nui tutuila. Pea whapea e asa le whioanga leo watia i. I a whono. O tau siri whianau a whono ana mele ai manuia. Apa ia la le mai leo ngā tono luia. O na whapea leo le tala. Na tū leo le laula au ilunga. O na whapea leo. Ia ma mautua. Ai lata mailu maa. O le nganga ngā ma le wha moe moe o le tae o le aso le lei. Ia ma mau i tua ni wha lave lave ma li mea tutupu a wala u whai ngā whilinga sa whatatasi. Ia ma mau i tua ni langi a wala u whionga le li palemia ma le whai ngā malo. Ai a mai malata mailu mau ma lui o le tua. Tātou te sapi ei sa whatatasi a wala u whai ngā whilinga i le vai aso fau. Mana tu ane te whawhnai e lia napu mo lau palota mo se leo o le tātou Itumalo i upu whai o malo. Ma le nganga whaalo alo so i fua mai o manuia. Ia malole sa no i lau fionga whawhnai. Ia au whaafonga mai le whaletua o te whawhnai ia whaftai mo le tāpena ina o la eo te whawhnai. Na e pa le usa no ele iso na fai le tuolo na la e tai au ni ia langa fai siong fal kuolo nga la e hey ia fio mai lo fio ngal mo por tu yan e te man tuol to ina nei tulo va ya ne pa ia sa ma fe lo ile lua o lua tolu i Brisbane ina ma to atu va tule au ole to sa mo ala e tau malai Brisbane ma to fa so ale nei fa so ala it mana fu fa lo tala le au fio mai le fio ngal mo por tu yan. O le sau noanga la lea mau poltiana, le ua fai fo i pe rima taita ina mato e tepa i ai ia le tawawa me ina o le lakapiliki nei taimi, fai meilan sau noanga, fiu, o kako, a sa o arto songa le manoa, e umana fauru fale, la e sa o alfale. Ia, fiu mai te longona na e sa o arto songa le manoa, no fiu ngan mau poltiana, ai fa aftai mau lau tu alalo i le ola fo i mana tamu fai ngā oisi mta fai, oi! Tu lai lava ma le nganga whaalo alo ma le awa tele. I le mamalu le fio lau fionga le li palemia ia ma le pa ia o le tātou ainga. O le a sei fai mo mua asina o te maitala lai titi a lea. O le tā ua ia ai le fai whaftai le te mawhai fe au. E le o tā ua tā vita po Iosefa po sesi lava. Ala e tā ua mose. Lona winga o mose o le toe ina. Ona o maila ia i le tula fono ale tua. Ia e ava i lo tama ma lo tina. Fa le vale vai na io was. Ia o le tula fono na. Ia. Le lepa ne ia foi o le to savili. Ma mapu ane le to alo. Le pa ia ma walunga ua maluta we e le mauta. Awa o lea ua talana pausi le mafua na iuritoa. Awa au ona wha sau tama a inga ia. O leo pumonia e pa o tia le vau. O lea so, o lea ua ite nei le malama ma ua ngā foa i maota le ata o le tuitonga. Ma ua malu ali fo i le ata o le tuifiti. Ai se a. Awa e whainga tā. Lele ua fio mai le tamao le atunu. Le fionga i le palemia, i le sasunga, i le lauli, i le mali e toa. Ua afio mai, ona so aseu. Le fionga i sui palemia. Ia e mai tau le nei aso ua le o afio mai, le fionga le fonga fitalai. O lea e pa au mai, le fionga i lona so atau. Whapea foi o na afio mai, a fionga i minsta o le kapeneta. Whapea minsta langolango ma le mamalu. O le tātou vaenga wha upwhai i le so. Sa mātou tala e whapea. O le mamalu le au whainga luenga leo ta oto.
pe ona sau noa ia i sui. E le au whangaina e sau whamatalanga. Ai paua ale nganga maua lunga i le so. Ona e ese lo fia le nei tai au. Wa ewi tai au ma tai au e le lau tai au. Ai sea. Langa tātou whailoa i maro tātou a inga. I le whailoa inga wa tuanai. Nā fio mai o sui o vaenga wha up whaila whionga le tai whono. Ma le mamalu lana lau a whono. Sa whapena. Pei tai o le tai au le nei. Lele wa atoa tino le tama. Wa fio mai le mamalu le sasunga le pale mia. Ma le mamalu lana kapeneta. Wa atoa moli le futiafu wa tasi. Wa tasi sa moa. Ia, ma le nganga fia lea. O le a le o se whamatalanga i pa ia, ma mamalu, ma walunga o le tanto Itumalo. Ai, e whapea sa o whamatalanga ma le nganga whaloalo. Ua o tau whafonga i sui ia wa umatu. O leo wa tala o lato a inga, ia whapea fo i mo lato to anga waa. A wale wha moe. O te tua nei le tai au. Ai la ngona alo whanonoa. Ona le o lea le wha moe na iai le tātou Itumalo. Le fionga i anapu. Sa tātou ngālu lue whatasi le Itumalo. A wale fionga i anapu. Na taulo tātou sai le avangalu ai mapu i lao le lei. Ma nofo fimi le mule tātou Itumalo. Ona ua whaamanu ina, ia lo tātou sui. Peitai, ia walu suanga al vātele. E leo lo tātou a inga wa tupu ai le melea. Ia a o e o lo whaiwhai mai ma whapena. Le mea lea, sio tua whine lau a whionga napu. Ia tō whamalie. Tō whamalie lau a whionga o no tūlanga o ia mea. Ai le ngalo lau a whionga. A tonu ai, e whai ngofia i sui le aia na tatalo lau vaenga le talo sia ia pa umai na ua whai whamasnonga. O lewa na sa uni wa ai o mai peitai. Napu, e le isi ia sa ulangona. Na au wha tali lava ma lo whai lau a whionga. Whatua o minoia le taimi o ta umai le a whai le aso ono le palota. Paulea. Le tātou Itumalo. Ia ele leilanga wo whalongo fo itala ia. O le tama lea. Ia, o le tama falasi. O pei whapena foi lele wa. Wa tau ese o tau ese a uma Safata. Le wa pei lo wo oi mea ia. Ia tama falasi ulo. Ia ai te tau no tau silfia mau tau malama lelei. I sia o foi tamai tangata. O le mea tau wail whai ngā palota nei. E whai ngā palota o manino le matal vai. Na sau noa le fionga le tia kono to ina ia pia. Le tātou malanga atu. O le tama lea, tama pupu lea, e whai o na ila mutu. Lona winga, e lea o ngā se tui alu e leiso na ila mutu. A wāle wha moe lea, a pe tau wha pe nās tilo sau noa ngā seua muri. Ai wha pea. O tuinga mala, vai silika, va ainga tuinga mala. O lo ingoa na o leo wha ngā. Wa ave ese umal whai ngā palota isi o matai. O au nei se fulumon tupu matai. Peitai. Ia, ele nā. O lauta mā o le Saanapu-Uta. Tuinga mala. O le tangata te tupu mai tangata nei. E te tupu mai le ainga o Upolu i Satawa. O loo a inga lea e Safata. Ai wo ai i lotu whanga. Whamai o le Safata, pule le Safata o le lilea e le atoa i Safata. Ia mo le silfia. O hau o le lotu whanga uri. O le upumoni lea. Ia lela lata watu. O le ainga i falasi. O le ainga o ma vaenga e whaasino. I le fio maiava tama paa ma le matua ia tala matavao. O le to ina lea o maiava. Na lona atali o nonu masese. Lea na usu mai lea fine o ama. I lotu whanga. Whae ngā whai tō lua teine. O le teine o spua. Ma le teine o soa e malangi. O spua lea. E tupunga mai ai le tama leo tuia ana. Le tama o tupua tama sese titi maya. A o le teine lea o soa e malangi.
le tama le afafine o ama. Na usu mai ai, ia tuia ana ia mawhana. O na iai lea au le tu watu o tamapa. Tau si silala, e le o au se fee na tutula. O au o le tama tutula ma tutula. O le Safata uli mao. Me la lea, e le tau whailonga ina, ma tau fisilingia. Ia, o lo totol na wha Safata. Ia, ai wha pestala. Le pa ia o le tātou Itumalo, e le tau lau ina atu so uanga waa. O au nei wa retire. Wa uma, wa le eise toa ngā luenga o te le whai ngā luenga ai. Ia ai tātia. O tūlanga i le tātou na nofu ai mo le sila fia le tātou Itumalo. A wa o ai mea ngiang fisilingia po le asa o ngā luenga o whai. Mo le sila fia le tātou Itumalo. Na o tau nu mai le lua afe ma le lima. O tau tua le tātou nui nei Saanapu. Tau whinga le fionga le sao ia Napu. O au o le ali matua. O le tātou nui Saanapu. A fua lai ai. O whai asi na umi. Mai e whapea se whamatalanga ma lo nganga whaloalo. O te tatalo atu ai le tātou Itumalo. Nei tau fisilingia po hani mea o te ao ngā ai. O lau tala lena whai lau whanau. O mai nā o a manuia o tau whaiva, mana tua Samoa. Ia peitai, e maalia le mea, ua manuia whaiva o tamaiti. A ua le sa saa mai a te au, a ua sa saa i le malo. Haftai o le fio atu le fionga le palimia, ne fōha i le whanau na tau ala mai, e ala i le tatu au la kapia le toa Samoa. Le ana lātou whai eise mea alofa, ia o te le ta ua o te pēwhia. Peitai, le fio atu le pula le tātou aso, le fitarenga ia fiu, mo ia fiu, le tūlanga le sa iai. I le lua afe ma le tolu, whaftai lea fio mai le fionga le minsta le fionga ia iono. Le taimi lea au minsta le fitarenga le fionga ia valasi. Na tau nu mai fo ile si mea alofa le whanau. Mo ngā luenga whatino, ale malo. Na fo aina mai ai wheelchairs, ma meo crutches, e whaau ngā. E whaau ngā mō tātou tangata mātutua. Ia o lea na o lava i mapu whangalele. Mai tali tonu whai lau tāwhi. O i tonu ana, le asia singa mua mua. Le fionga ai ono na o mai tua nei. Ia o lea na whaasoa o tofu uma whale mai. Ia ma wheelchairs, ma tūlanga me whapena. Ia o lea na o ta uatu whapea. Langa mo i lana o ngā ruenga. Ia le whapea. A lea lau o whai atu tātou Itumalo. Au tau filifilina au e vea mau tātou sui. E mulinga mea ia. O lau pumoni lea. E mulinga i mea ia, isi mea le muli mai. Pe a whai e tō lau tau pule. Ia e whapestala. Upo le sto ina. Au o le tau ana wina o le whau e soloa. Au ai oso ale i o le whau. Whapena se te talo atu. O te le tau ana wina lau palota. Au naua e si le fia. Ia tūlanga e iei tātou Itumalo. Ia, o se talapupu lea, le tatalo le nei vaenga o le aso. Lewa silsila le tātou Itumalo, mana u whainga luenga, e maise, le fionga le palimia, mana mamalo le tātou a inga whatu tua i le tua sa mōtasi. O le ae whaiwhia le mātou ngā luenga, ma tātou sui tau waha. Le fionga ia ta whafunai, ma lesi ta whafunai, ia ma le fionga ia tūna whono. O le ae mātou te fai me fia. Pau ale le meo te tau le fia ai. O na ele stai mi fo ele fai mai. Wai to ina. Sila le tātou Itumalo pine wha mau. O le mele tau mai wha mau to ina uita loa. O to wai malo ulu wa umana wali. Awa pēla wale leila. O la sao, le lau whai ale tala lauri. Fo ele ni sao doanga lauri. O la sao tau tilo le tama. Ea, o mea la lea. Whapea tu ai. Nei whapea vaenga leo tele mwhaia. Ia lea le mele o tupu. O lea la wau whauringa lai titi. Awa mātu tua la wale ai la ai ti ia. Ia, le nganga whalo. Anga le leile tua le paia la whainga luenga. Lea fo i se mai tau. Whaftai tele mo le whiau. Ia mo le silfia. Ia langa ei fo lesi vaenga wha mea whetu nga mala lesanga mata whale o whaia le lotu. Nei mea muli a le ta watu a muli a mea ia. E le tapo le tātou nuu. E
tasi le lotu. Sa o le lei. O le whalave lave o te le lota iti. O hao te lotu aso fitu. Me la lea. Ia neo tau whapea. Whapea li sunga teni. La me le whai eiso mi tawhale. Ia al whalave lave. O hao le aso fitu e le whea vea. Ia mea sa mali. Ia ma mea whapena. E kea waku lai abe lau tau langa. Ile mato lotu aso fitu ma le sunga ia wa au au. Me la lea e whapea rani. Te ue eise ma latu whapena. Au tau tua e tono le tātou nuu. E fia tau tua pea. Angana leile tua. Le sunga le tama palimia. Ia ma le mamalu o maulunga o le ainga kapineta. Ia whapea fo i le mamalu le laulau a fono. A le tātou ainga. Whātua tua i le tua sa mo tasi. Manuia lau whengaruenga. Manuia le tātou tūmalo. Pa lota mo tuinga mala. Manuia i le tūmalo. Fale fitu e fale alilima le pata. Whapea ma... Keke! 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 Pacha! Hui! Hui! Ia o le lao le leile nei le ala tama le tatou pese le livi nei tau bavai ai foi o te vala watu mal falalo na wa fionga ma pu tu yana ia lua sa se lua fionga ta fa funai me se lo fionga me tu ali tu mo fono lao le leile nei tu sa ai fa mo le lo fionga tu nga mala ko isa vadi me se o kari Chia! A filmai lo nei, toa ma non lei Safata. Ai se coupe la for voi.
Malo le sau noa. Lea sa tau fai matau atu lava ona e fua fo il matua o soi fua ke ua over sa se ko inga oso le sela o le tau mamau le tatou falma. Ia manatu o lea sa tau ami ua o malona i le folasa. Ina ia toa i maunga sa mamapu i whangalele te a ele sou. Wha moe moe o le nei aso. A lea ua paurta no whalele o le sa unuanga le fionga le teitai o le malo, teitai fono le vaenga whai o le whatutua i le tua sa mautas. Sunga la uli o le male toa manatu. Lea ua te ale sou. O ta oto hatu i finangalo le Itumalo. Pea o le au o le whaita waso le whakasai nei vai aso. Whatu mauina le mafuta whatasi. E whai maili matua o le aso sa mafuta whatasi o le Safata tatou whau mangala mafuta whatasi o le manu malo. Mafuta whatasi o le mafuta whatasi o le manu malo. Ia whau matu nia matou tala ile si teimi. Toa vao ma tatou Itumalo le ala fuatu le lao le leinei. Ia nuo le mawana i minute o fionga le pāle mia ma le kapineta ma le vaenga whai nei le tatou maru nei ma le whaloalo. Sai mai lava matua vao fa mo mangunga e kile kalo fue ma di e pulele tama ama toma wai me o mato fia ian au zum aule ola le ya fai ma dia le o tali nga sua e o so na pisa chen ya tatou vaeng fai fo ile o tala ma tatou na pongi le yaso tali le sua ai o le van ko sami mai ko ngai lo hak Right. E mangaku wa kele lava upu i manguwa o kiki upu i mala. Onga mangaku lea o la whapupu fo sakala le kumalo. Autai. Autanga. O kele koe a waunga ngadu. O ke koe a fufua si ngai kai au. Ya, whautanga mahu. Sa leaulo. O wa malu le kaufangu. O kulia le kia sā ma le kia oli. O le kako kai au. O ska oko ngā ia sā lu kako kai au fesisi le wha. Ari lau. Mafua sia. O leo o umanga wha lele lupe malia o le kai au.
ma whaakangisia le kua. Ia lolo umbai o manguia le kako mafkang. Lea nga sao ngoa ye le kai o le sao nginga ma le pa ia o le au whainganuenga. O mga kulea, i le koe kala furu le launga le kumalo. Wa le wa uma papae ki o le kaukianga le kai au ngei. O ka oko mai le aka ngai kula fisa. O ngā foi vangu le aka o le kuikonga. O ka aloli le aka o le Samoa ngalu. Ali. A walo kaku kai au pa ia ma le kai au sisilfa. Le afio mai o le pa ia o le whainga malo. Afio mai lau fionga le kamao le akungu. Lau fionga le li pāle mia. Le la uli o le mali koa polaka i vau Fosi Smith. Afio mai lau fionga le sui pāle mia. Lau fionga ngalosa. Kako le whakasi ma koe lupe. O kofi maua lulunga o le kako wa kongu. Afio mai le pai o le ainga ka pengeka. Wa mingi ska ma sui mingi ska. Ia mai le fionga le fonga whikalai. Ma le sui fonga whikalai o le mauka fonga o Samoa. Afio mai le pauma ulunga o whaipule o le pāle menga le mauka fonga o Samoa. E li poi ai upo o Samoa. E whikala iai le ko wha. Le uka mamau ma le uka la. O wa upufai o le maringuia o Samoa. Malo kako wa kungu. Ai ka ingange le maulunga wa sui filfidia ma sui a wai o kako vaenga whau whai. Pakua kua i le kua Samoa ukas. Le wafia aku le paia i sui. Sui filfidia. O wa le whalanga maia le kumalo. A lupe lafo le manga. O wa le ngā vayasu. A fia aku le paia maulunga wa sa kumfong. O le whale whao le ulunga kangifa. O le ainga malosi e kasi a Samoa. A fia aku le paia maulunga le kumalo. Wa le ngofo akula mba upu le wharekono. O le mamalu wa le kaulongiu ma le hiku wakangaka. Ia ka ingangi le mamalu le ala kaua. O kako mamalu ia ma pa ia whale akungu. Lele wali poi kukongo. Laka kuringei o kua si ulepa. Vi ia le kua. Wakako iai di su iyo. Si uio le whamo moe nge yasu. Le whafike kele lau fionga le pālimia. Ka mao le akungu. Whafikai afio mai makala mai au. Mau lunga ai. Le ngei kumalo wale kaku kai au fisilfa. Ngei kai au. Ele aia se wha moe moe. Ele iei songa wha iunga. Ele ei foi se poula. E au ngombo son kaua lunga. Sea. Wale ko wha. Ia fionga i sui wha kuu o ngei kumalo. O lea kau kulimbo le palo. Ai maisi o ngei kumalo sa whakasi. O wale kai au ngei ele whaingo fiero ko wafio mai makala mai au. Langa o le maua lunga o Samoa lea. Leo nga ye leo le mangaku e whapea. O la mako kaum whaiak. Kaum whaiak o fionga i sui whaku. E ka ngange le pa o ainga. Ainga o papa, mainga o ka whaiwha, mainga o ngofu. O wale mamalu le ainga malos. E maisi o ngei kung malo. O lea se kaulanga osi ngei kai au. O lea kamua whai ele kumalo. Pele solo kou kiki, pele au lo kou pale. Ia le whautanga ma tua vau. Ala i loa. Awa i maulia ngei kumalo le kui o le kaisua. Ai whalava le nganga pa i o le kua o le sufi inga. Le kou whama le whau kou kanga. Awa aso whapengei ma le kako visil whainga. Pele ia alomaya. Lau fionga le palimia. Lau fionga le lauli o le malikoa. Ai me le loko.
me le loko. O wa filifidia le kua. Kai le sao le akungu. Ni ngei kua le akungu o lo mako ngofo ai. Onga le mika le loko sa vingi fa pungo vangu le loko la fa kaukainga. Dielo. Sia le kupungi me fa penge ya yaso mavai. Ale wa sa mai manguia. Sa mai kongo I kumalo magu. Wale aki inga o ka kumalo. Fa fikai fa uk. Fa fikai ko fa. Alo mai a. Ole fa kamali le la fo waku la ufiong. Langa fenka le sunga ya tendi o kai o saunga o le fa nga kaulang ya ngapu mal ko lima mal mapu o ku yang ka ngang ku le ava mal farko le fa kambali le o ka pengai nga teni e pati ya wala o fionga kambale ku ka o fo wa ku swinga dai fa lolo ai lo sunga le fa nga taulang sunga te tai o sauning bonga ku langa masang o le amo sale o fo wa ole sua kali sua lea wa ka pengainga le mang palangi wa kua painga ma wa maka ngo fia ngo ke winga e u fia ko ko nga lea au fala lele ya la o fionga le palimia ole io wa fa sa ka oko ila kuli le me sua ten le wa kala ko fai la o fionga le kambao le akungu au fala lele tala io wafa tonga pa ia le sa le lau ka fifi ma lau ka kamba ali le aingo sa kum fogo le o kala ko fai la o fionga le palimia tai olo pasese le kasi le afe kala tai farol ole whakamali lera fōwaku lau fionga le palimia ua ka pengainga e le a fionga ya kuinga mala seu le a fionga ya ka whafungai sa rokonga fui mongo ma le a fionga ya kuinga fongo ya masifu le a fionga ya ka whafungai e heli angap sui ka wā o le whainga pāloko o lomba ngei kumalo leo o fōwaku le whakamali lea tai farol ya wa ye le suinga ale suinga ye u fiaku le valanga po siap tai wa farol fo waku le lau le ka le pai e mbisi le fa vela ole sua kali sua ole bang faka lea sa ngangal wai kwa fale kwa maoko sa ku fong lewa kai pa lo ai wala u fiong ole ko fale la u fiong le di pa bia au fala lele tala io wafa io mo ngalafu le lau ka fifi ma le lau ka makam konga pa ia le suonga kala ia sa ka oko fangoli ka oko palmia si ule pam ka wese le mangu ka oko I la kuli ka oko I vai kuku ka kala ko fai lo fionga le palmia ke kusi ole ke kusi le la fiong kasi le fe kala tai farol ya depois iole whainga malanga langa le o mauaku o fio mai le fionga le fonga whikalai o le fonga a langa o mea ai e kaung whai kumu o le moko fonga o Samoa me lea ka whakolo le whakauangai o le malo ya alo mai ala o fionga le fonga whikalai lau whakamali leo fo wak
Ai. Leo e suinga. E foi malevala. Siapo e la e a kuai. E foi wa yaile. Pa vivela malaka il pai. Fo waku le lau lea. E mamalua mea Samoa ngamua. Ali e lava le whaukanga. Kua vau. Aftai le whaaloalo. O le sua ka le sua lea wa e fo le mang faka. Mangu e ngā e wakuloa kali e lo mo le sua. Ali. Ia, o le kofa lea i le au fionga le fonga fikalai o le fonga. Le fionga o pau. Ao. Ao whalale lei. Ei, o ka lale malo. Whakuangi upu, le lau ka fifi, ma le lau ka Kofa mtau. ngā le fionga le fonga fikalai. Ia, o ye foi malang ke kusi lea o fo wak. Ia, le pa ia o le kako vaenga whau whai. Pa tua i le tua Saanapu-Uta. Alo mai au lo kou whakamali lea o fo wak. O le vailolo le ngā, malonga la ei, o le vala. Le foi wa ye le whaavela maraka i le papai o fo waku le laulau lea. O le sua ka le sua lea, wa ye foi le mangu mai le lafu. Wa le kausinga o le soifua maloloinga. Ia, o le kou wha lea i le, pa ia o le vaenga wha whai. Ao whalale lei. Ia, po waku le pasese o le vaenga wha whai. E kolu wafe ka la. Ai. E whalipua le pani. Ia, lega e whainka le mawhukanga ki ngā. O le kako vaenga wha whai. E kau muli muli a ki ngā. Inga ia manguia ka mā. E so se ka mā fo e le sa whainga. Pe o upo al whakao. La sa whai mai e kua se ki ngā le lei. Me le whawhikaikele le mawhukanga ki ngā. O loko whakamari leo u fowak. Kahi le whaaloalo. O le vailolo. Tai le E la i manatu. aku e le vala mo le siap. Mafutanga tina. O la tō lua whaalanu maa ave. Pai ma le auli. Toa iai le tofa. Ia o le laulau leo o foyak. Whawivela maraka i pai pai. Yo. Aia. Kasi rea sa whakakoa re ingi. Ia, le foi wa fowaku le mang whakaleo lo kou sua ka sua. Ia, po le mangu mai le lafu. Ia, ngā lava ka manga e wakulole. Ka pengai le ka mawhikanga. Ia, o lo kou ko whale le pa ia le mawhikanga ki ngā. O lo ko ke kusi lea ua fowaku e valu se lau. Tai le whaaloalo. Le pa ia o le whainga malanga. O le a fowaku se whaoso o kāpenga inga e le kumalo. O waso ku kai.
Ya mea fa penge ale me sas e foi le me se. Ya, wei ali. Au whanga per whaukanga ma kawau. Ya le fionga le sui palmia ya mulpola. Ya malo mulpola o le koa. Sa au le whaukanga ma kawau. Kahit whaaloa. Ya o fo waku ke kusi ngai le fionga le sui palmia. Ya mulpola ngalosa. Ya o lesi fionga le sui palmia le o kako fakasi ya Pelupe o sembo ya o kamba kupunga ngei Safata. Tai whaaloalo. Wau la Wa fo waku lang ke kus. Pa iau le Itumalo. La fionga famasanga. Tai Kan puoli man maupur kuyanga ya la fionga le sui fonga fikalai o la ke kusilea. Pui mamalu el falfiku mo le ulmwenga. Le la fo waku lo ko kai lea kalma singei profesa ko kuvayai ko kuvai si ulepa la kakuli kai vai ko mo le fanga oli Ela foi uma puxa pichupo. Se lá o puxa pichupo. Deu ya se fa mai akulava le. Fa mo le. Ya, awa ia le. Vai akula oli lo. Au whaukanga le whaukanga. Kanga loa kusia lau whikalainga ma kua vau. Oloko ka mafkanga lea. Oloko kai kai. Ole wo ye ya fauli. Ya ma isi vaengo mango le laf. Ka el pai pai. Oi ya mai moanga. Yo se whaunga mai si ufonga ngai lo makua. Waso ko karinga sua yo le moka pe ako kongu. Tai whaaloalo. Piu. O vai akula oli lo sa. Ya, awa ia le. Ai mangkua foi fiu. Ye mangkua le mele la fa ya kwai. Se mele le nga mea, pisi mea ya sao. Ya se fai mo waku la kala lea. O sui e ka fukuli o le mako kumalo. O le ko inga. Malongo uso la kiki. Ma la ku fa finga. Ah, diela. Ya le la fa mer ko inga. O langa whangau e le o ngauso mango ko whawhingi. Ya, melea. Wo mga kuai ko whinga piri langa whangau. Iyo. Mai piri. La whangau. O mai la wakur kangaka male mea yai. Ia ko filole o anga alu mole kao mole wakongi. Ngofo ya anga e leo le malo. Ko fisanga. E alu i. Parkua masanga ngofo ai. Long kiu ke ko mole fue. Ya. Kofi kua alu kuai ya kua alu male oso o lau ngā ruenga o le ngalue ma kau kua le malo kofi le keinga o koudu whani e alu i magongo o lo ngā whaiva o le kāpuai ma si sila koa wā le malo inga ia maua le whea le whangi e kamba ia me lea lau fionga le pāni mia a o alo aku sui o ngei ku malo sa ili sa kofi o ngei ku malo o ai la kofi mai ele ku e fai pule o le ku malo ngei o le mako kofi nga aliela ile ko ye mbele ke ku ngei wo fe al fangi le ku malo a o fo ngisi o la le pa au de kofi fai pule la o fionga le palimia
e anga va uma sui ole Itumalo ngei ia wangi am pasa I fafu ioe kofi ai la ko ioe fai ma am pasa I fafu ia ngare ka kalo kau le mau e pule ko fai la o fioga le palmia kalo sia le paloka le ngei Itumalo ia uri masao I le faka si mai o le manga o le kua ia paloka le nganga o le kua ia I fo le fai ngā filinga I le anganga o le kua e fesufi e inga o kako loko le fifia ma le fi le mu ai sidi lava le fea fang piu e ke le kau amuinga le kaele le sa pionga le palimia ma le fai ngā malo o le mai kawaku la oli lo sa ia I lo foi o le fiu foi le kua ia le melea o kangaloa fa fongu ia lo ngakali kangalo se lang ko le ga usumbai kenge safa la le simbe ko ka fukala ia ioe bawa ku ia nga kambalangi se fulu wa le wa sungi kau le kingi le ko fa sa fa o fai la fa ma ku le lo la folea kai ia o ngai le o mga ku fiu au al popole lo ko fa le kai das o lo ia nga yisi fu fuanga foi fa lo longa ia awa alo la fonga o mau kuak alese kau faya foi nga ngisi kau aingo le Itumalo penkal ko wafio mai makala mai au kambao le kungu kai la marka penge kamban pale mbege o Samoa ia kangalo kusia la fikalenga makwavau ako e alu ele al kai mayangi le akole kai ol malo malvaing fa fai leo mai o nga kafai ki or kau kianga e pe nga yai u por kai au maleaso nga ku foi o leo uma o nga sui fa kingi na dia ele fa fonga le aso o le ale ko o yai so ma ko fam kalanga o le kala mai kai au ka ko ke kuli ala va pupu le angol malanga ngofo ai olo na dia la fa kai e le mawhai foi la nga mako whangaloinga a whia I sionga vau. Le angor kangaka malonga a ingor kangaka malonga whasingo manga. Ngongi lava. O le lau malonga whaka. A ka milo mai le whainga malo I sa whaka. Ia, o nga mako mga kua leo ka heo ia kua. Tawa whianga le li parimia. Tawa whianga le la ule le mali koa. Ko lawa fionga le whalolonga le ainga ngai. Lango lawa fionga le ngai. E iei au ainga ngai sa kawa. Ngai kisira fia sa ngongo malang whangau le ala leo le kulai. Kai le sila le. Kau mamori aku sa mako whainga me alofa whakau wa. Ia, leanga whainga ka le kui maraka ko ngofo ai. Ore keu kusi leo wa mawhai o nga kapenga inga. E waua maa e makikiva ngai o uso. Kau anga fai kau anga ei muma vea ai fai ngā mea. Oro iei au ainga I sa whaka. Ia, or keu kusi leo lea ke aku na wawhionga le ipan mea. Oro iei foi ma se makasi o kako uso lea whionga lea. Fesola ia pulu kusi upu. Ia, or keu kusi leo o kapenga inga o uso mo kua whawhinga I sa kawa. Kala masingei ei la uku ngā vai. Laka kuri ngei o kua si urepa. O ngā ole ngao keu kusi. Ia ole afa pupu e fosa mako kala ole makiva ia nga kia ia e faku ala vai sa mako faka va a ole lofa ole nga lelei ole kua malanga fa so ia kua mea I mkau kusape nga ia kai amole aso mako kala ole asau fangua manguia fainga malo manguia ka ko waso kai falo alo tai foi le pelenga o fa sino manga maso tanga mga kulngi vai ngole aso le wa malo Wai kār whar kāma ua salafo I o koukoa kua au malo a warka ko mga whukanga. Mga ko fwoi leo whakarai ni whau koukanga ia whakiau. A waringa I aso marika ko mga whukanga. Pea o ngā mori mawinga. Ia ele ngaloa e whia I sionga whau. Pea o ngā whakarai a waringa I aso. Ia o le fo I kau ainga o ngei ainga. Le a whionga ia kufafu o I le a whionga ia ku inga mala. Ia o le ala leo le kula I ngai vai ngole asu. O le fio mai le a fionga ia kuinga mala fiso la I kusi upu.
Ia, o le paanga ko kinga o le ngei ai. Ia, le o kau mwhai, ia, o maki ki vale ai ngei. Ko ngā se rengi whakau vale o mako maua. Ia, e whai ei lo pasese. E ke pasese i la ai whale asiu. Ma le anga whalalo, ia, mangu ia kele le a whiawhi. Nea. Ia, le a ka whae ma a ia ka malonga liu whaku le ala kaua. Ia, whautanga. Ua o le liu ngā fōa le aka. O inga iru makaro kalo i pēle whakalenga ngai whale ngai le pōli uli ke whale ka wala furi alo le lupe maua skako mawhukanga. E ui ai se wha moe moe la ua fionga ka mao le akungu mai se la inga ka pingeka anga se ngoa le kua. Kusangi le whai awe au sanga le kuwae e whaakai le akua. Le malu ka wee la ua fionga di pāle mia. E ngange kamasao ngā ruenga le akua. Le sa lako wha la e au le kai au. Wale soi fuo le kumalo. Inga ia ngofo le lei ma maua le koa malie. Le ala o lo kulai. I le ava ma le wha alo. Lauli. Ma lo whai o le whaiva. Le whai ngō fiera ngā luenga o whai ngai ma lau o fionga. Ai karikongu. O le maunga maurunga. Ko i hei puao le soi fuang ei. Ko a hafa le kongu i lau fionga e whaafakai. Kai la inga minskala ngorango le pale mia. O mako o ai whalase unsa e marie. O le hafa pu upu o lo hoi ko inga hele kai o ko kai usa o ai pu. Kai lau. O le fio aku angapu. O lau paanga ko kingo kalo whae. E ui anga o kou le mafuka. A o kou whae ea ia ngapu o lau kou pule lea. Ia e so ia. E le umal whae aso le li. Ngā ora ka kalo ai le kua i ka kou maua loko wha mangalo i e o ika mai i hake i ka kou. Nga whapelea, o le wha aloalo mako le apa a ngapu nisi kuranga. O ngore mangaku ai le pose lilo. Wha aloalo nge lau fionga le palmia. E lua afe ka la. Tai, tai. Tai, wha aloalo. Ia, lau kou waenga, whau, whai. Waenga al fast, la inga minska. Mai kau aku. O ko kele o kou. Te rongo le whalekupe o malo o whakasi e whakupe o kou. Ia, o ia tu. Tā kau ngau mai se ngā se ko whikue fua i a inga. O leo la ke aku le koru wafe lea. O lo whea ngai o kou. Ma le ngā ruenga whi kaolo o kou ofisa. Wako e wha ngai koru wafe lea. Tai lau. Olu mai la kuai. Ia. Ia, se u fa malau o ai. Ia, oi. Oh, ia, nei loa. Ia, le la mo ku fa lalo le. Mai le fionga ia le ngama le le ia fa le pobu. Ia, whafai. Tai, wha aloalo. Whafai soke. Ia, ioi ngai wheloa iso kei. Tai, wha aloalo. Mai la mai wa ke le lo fa ko kus. Mai fa wo o se wo le le ia o ka fe lo. O le ku finge o kinge le. Pa ngaki mai au me ko fio ki nga le. Pa ngaki mai. Le ku fa ka le ku mo e fa mui ale ku ia ke oi. Fa lo longa ngei. A lo le ia. Pa ngau. Tai, wha aloalo le Wangiu fa le pobu. Minsta. Ia, e ui ngako le whakasima.
Nga ko lupe. Ya le la mo ku fa lo longa le. Yo sui pa mia. Ya, pe kwa ngi fol. Ai. Ya, mene. Ya, le ngai fenka. O nga ka malonga ainga. Ngai fio mai fa funga isa o konga. O longa ainga ngai po singango. Le la mo ku fa lo longa yai. Ya, la o fionga fa funga e li. Le vai al kwa ku ainga fai me le mo ko sinyo. Ya o ku le ka sango ko sfuru ya ka ka ko weo. Ya, fa lo longa ya ka. Piu. O ele ku mal koko. Ya, sa o le sio kama. Ya, ayo e. Ele fe ngai se fiu masangala le kwa ku. Ya. Lo la folia. Ya. Ngo fa pele o por ko inga. Le le ya ka ape ko fa funga ko inga. Sa o ngo. Today I think I want to tell you I'm speaking English. Thank you very much for your coming now. And I say goodbye. Malo lavale. Fauta. Thank you very nice too. Dale fa sa ol nga mesing sa wangi dang alai fa funga da tu. Iya, matua vao. Ni te wa ba se ya tu ma tu sai. Pion ba tu fa ya tu tangalo tu si lava lau. Fa utanganga. Ya Maria Fengoa. Ko fa lang. Wa se kaulanga fa ka wa o mo ni Itumalo. Wa lo ko wa fia mai makala mai au. Ye kiki ya lang me pe upu le akolenga kamaka. Pa wa le pea. Pe upu ya panga mali. E leo le maku kafu o mo fo fa la fo le maku koko. Ya magia kele lo ka ku watu. Alof talai. Nga ko leo a ko ai fangua le ko fa sa fa o faiva yulwang. Wo makala fo I falenga mamalai le fa ukanga sa fa ulkoa. O le finga ngalo e fesu fiai e fesa ngai. A e fesili le tua. Ko avao. O launga e leo se a fauko. Ao le afa e kalakala I malai, e kalakala I kupua, e kalakala I maoka. Yala langa lo sila mai wa use se malpulela. Ta va fe aloa I fa matai. O se ko fa e mo moli mai pa ia fa fe ngainga na fa no noi le langi e al pa ia o le Itumalo. O se ko fa e kau moli aku. Fionga le tai o le malo. Mai se o le vaenga fai o le fa tutua I le tua sa mau tasi. Mangako pe o ka upu le kai au, ka kuri ala vapu. Ka oko fa amo au kala, pa ia o kuku o le Itumalo mai fanga oli, si ulepa vai kuku, leo wa kiki kongoi laka kuri. O sale a vea, o kou pa ia e le popo. Ele ai se vave, ele ai se poko nga ke koi au kala. Pau au lea e afeange le fa alo wa mawolunga. Le fa alo wa koko ki kele. Wa malie le fanga iloa. I foa. Wa malie le fale selau. Wa malie le papa ingala wa malie le papa le fa kolo ngakama. Wa malie le loko wa malie le nganga. Wa kala ye o wafa. Lau ka fifi ma le lau kama le fa kuangiu. Eu. O nga lau fa lolo. Ia mo fa kuma kwa na le mur ka ulanga le o ke le I fa lave on a si la fia mai ma ko ka va ngo fo fa go fia ia male a o ke le o ase mama o ikua le nga fa o fa go pule a fa go faralo ia singa I fu I o umanga ka ka ngo le kemio so alo mai
Ile koe la unga le si E fiu. fai go pule a fai go fa anga ka fisanga yo ngimel ka ko ai Le ngai fiu le. makua la nge. Langa le ka fisanga yo va le malo male ku malo. Ia ai isa fiu la ko fai sa mo ka ngai sa va ia wol fa ka fa o ngai. Ia La ga le si le kia se fiu lo sa le ula. Ole fa ka mali ile ka ko ku malo ka si la fe kala. Kai fa lo ala ilole. Yo ngar ka mau le ku. Ole ko fa po yo le ku malo ka si la fe kala. Kai. Ole me alo fa le fionga ile. Kai ole malo por kai fongo le. Paenga fa tu ile tu sambo utasi. Suli mafeoi tulou vayangi sui mamalu mingska langolango. Le au ainga atoa mol tato Itumalo e lima hafe tala. Kai. Ua au foi fai me alo fa le fionga ile taitai ol malo, le sunga lauli al mari toa malfartua, ile susunga le taitai ol sauninga, sunga ya tani e pati tasi le hafe tala. Kai fa lo. Kai le mangaku wa fa venga kaulang ya. Wa vao. Ia sa kunfong. Ia. Lo la folia. Oi. Alo wa fitala. La ko fa ya nga me le wa ka u. Ia ole kakalo ale. Ma fa manguia le fionga ile palmia. Ai mai se ole. Vaenga fa yo le fa tua ile tua sa mo utasi la ka ko wo fa kasi male au fa nga luenga le tua le tuspaia. Fa manguianga fa perfeka. Wai ke fiwe sa ini me ye yao malo. Mamanguia inge. Na le fionga le tua fai mai. Ia manuia la watu. Ia manuia la walu. Ia manuia la usau. Manuia le me tango ya yo wao. Manuia ula fumanu. Le wakele mangu wa faalu le aso nge. Ia manuia ula fumanu. Manuia ula fupovi. Manuia ula tato Itumalo. Efe me kala mako Yerusalem mamkwa vao. E inoa le ainga mau oloa. Kele la ko wainga malako susu wa kele povi ka susu fa pele kala fiu ka va fa fiu ia mumu o lo nguku le wainga ai ira ngi for so susu fa manguia le ku so fua fa fa ku le sunga tai o sauninga si tatale fa i weta to na yaso mal fa kali la ga lewe ka pale o ngale ku fa umar ka ku was ai le umba ka u belea fa lo mo fiu le kiki fiu ma ku le ku wa ya maguia le so la galewa ale loko ma au mo loko mimlusia le so se le po ia ele ma le kuma lo nge loko ma le wo ko fai ka langa wa le ku mo lo final ale fo wo ko fai ka langa wa le po ia le kuma lo ele o fa mo le le so io pa wa le me o mai ka ko silfa sa gole fiogo il palmia va forse il gongo ngai kumalo kali soai lei anga fangua wale fa mo lava yaso ngai kumalo ai le wo kumau o le kalo ngai kumalo ele o wal silfanga le kua ia ko fa ua ma ko fa kim ile pa io fa ngamalo mangwio le kua ele nga ko fa ma le fa ko kanga mai se wa ki nga ese fufua ia wale mungio sa mo a ko mbong kangak e le ngak ya ka ku ka pe fakwak ia koyak lo ka ku fa mo moi mai se le ba va nga fa pungawa ka ku fe loi mungu ka ku ke mungu ai fo le vinga le ku mungio ka ku was ai ka ku kiwi ai la kasi pe ol fa kanga ma ku vao le atua mamana
Le tua lo mātou tama. Wa mātou o mai le si ui. O le nei wha moe tā ua. I le nei aso. Mātou te talo wha manuia. I le o una pālimia. Ia la uda le mali e toa. Ai mese le maa lo fau. O tūlai mai. E le wha ingo fie. Ai mātou te malo losi. Matatoa. E lo fa soso ani mai. Wha manuia ia Safata mua. Ia whai ma le poto le pālota. Ia maua le maru malo. Wha manuia fo ia Samoa atoa. O whafonga mai. Le nei wha moe. Mātou ta ape, ia i rungo i mātou, ma lau whanau le laulangi atoa. Le alo whatu no la ua whio le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Nei se o i le whaavavau. Amene. Mai se whamanuia, tele nā mo le fast, hip hip! Mai se whamanuia, tele nā mo Safata mo hip hip! Ia whaatasi le atua ma outou. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip.